Jesus. Yani nekuzoki. Eh? Eh? Etayioloki apa atugusa Enkai. Ha. Etii enkaji natejo emuri oshi likae laa kaning najo Eh. iyie kaisholisho pi. Pi. Nikintabaya. Aira iyie kitok, iyie olaitoriani. Kitok enkarna ino. Alang'u nkarn pookin. Ore katikati. Iyamanita. Iserafi Serafi olkerubi. Aha. Ejo sinyati Ai, olarikino enkisisa. Ning apa osinkolio. Eh? Pa. Kara tenungai. Iyie. By the way. Ning ake likae duo kesholisho ake duo. Ore enaining oshi ilo. Ndo mairoroki olainining'oni. Eh. Olainining'oni. Ndio. Supa oleng olainining'oni le nkitesheni e Sidai FM. Oh yes, olainining'oni lai supa rakwenya temurua pookin nigira atumie iyiok tekuna saai enteipa. Kabisa kabisa. Lelo maasai pookin otumito iyiok te kaunti enkare Narok iteru tosupuko le Kilgoris ometabaiki Suswa. Lelo maasai pookin otumito iyiok te kaunti e Samburu kuanzia keji kuanzia Loosuk mpaka Maralal teidie wueji. Lolainining'ok lang le Kajiado. Oh yes. Iteru emurua e Kitengela ometadoiki Oloitoktok. Kabisa omeshomo Manka teidie. Ah. Wow. Lelo pookin otumito iyiok te Marsabit netasha tenkolong edukuya toonkatitin toolarin oota esiana duo taata te Marsabit. Baada- Imagine Oh yes. after 2 years. Larin aare. Ilarin aare. Etua. Iterutua ninche adol enchan. Eh, Neshomo te Narok ilapaitin aja? lapaitin okuni ong'wan. Waare. Nikinyamalu. Nikinchero Naning ejo ore idia le Kilgoris naing'ua Naipa. Ewiki. Tenelauni ewiki Nishiri. nejo olameyu. Wiki. Eh, Nkolong'i aja? Are. Are ake. Netii looshomoita olari ilarin Ilarin aare aare. itu aikata edol taata. Ashe tenkai natasha te Marsabit. Hai, Ashe tenkaraki. naa kai duo oshi duo easita lelo tung'anak. Ah, maaliki. Imagine wakut. Na, therefore, Ore yani Enkai- keeta biotisho sidai. Ore Imagine Enkai- healthy oleng. Ore ninye ntare tenidol Eh? naapir alang nkunyinyik naata olari anaake. Eh? Penyo nidimari nkerra teilata. Ole pookin otumito iyiok olainining'oni le Sidai FM te kaunti e Laikipia. Oh yes, bari embaringo tine wueji kitejo ashe kabisa etumito iyiok sinche tenkoitoi nawang aitobiraki. Alright, Sana kabisa sana. kabisa. Nikiata iltung'anak lolosho le Tanzania. Eh? Yes. Otumito iyiok tenkoitoi e W. Simanjiro, Mm. enda sofa. Ehe. Ketumito ninche lelo yiok te redio koon. Iltung'anak le Simanjiro. Te redio. Eh. Mee ninye eimu Entasopa Yes, nikinyor yes, intae oleng. Kijoki serkali tapasali. Loliondo, enda sofa. Kijoki serkali ya Tanzania. Eh. Lentadamu lelo tung'anak. Shughulikieni watu wenu. Iltung'anak linyi. Amu kishirita oleng egira ejurore, egira aipangie yiok, egira aaraa yiok, ore nikitobiko apa, kitunukaitie loo kakuyia tene. Mambo ya Tanzania na kiyiolo ajo iltung'anak lang tunapendana sana na hawa watu wa Tanzania Eh. kake kijoki mishughulikia lelo tung'anak amu kishirita oleng kake Hai. Kake ore duo amu mikiro oleng naa amu Eh. keeta kulie baa naaje nena Kelo duo nemirori oleng nisulaki naa ninye amu Kai olosho- kijoki ake olosho tapasali le- entadamu naa Eh. eng'urrie. Eh. Peemitoki aishir anaake amu torrono eneduari anaake Mm. eng'urrie siake. Nejia ake etiu olainining'oni le Sidai FM oyiormiro yiok tekuna saai enteipa kintoomon yiok toonkaik pokirare. Oh yes. Lelo Olainining'oni. tumiro yiok toonkoitoi e social media, Eh. iltung'anak kumok oleng oosujita yiok tenkoitoi e Facebook live. Ijo dii taata iyie ake olio. YouTube Ijo dii taata Domi ake olio. amaa Nimewakanyangia. Ninye dii ake olio. atadua dii sinanu. Ore akeyie iyieu ati Domi aa ninye ake openy nining'ito yiok amu ining'ito naake yiok kake ita Domi. Supa. Olainining'oni Kakenya. wacha niwakanyagie kwanza. Shida ni ile Eh. idamu ajo kitejo apa Friday Eh. eking'uaro. Mekitung'uaro apa Friday Po osaai. osaai. Ong'ai. Eyawua emion. Eh. Itu apa ajoki ore Jumatatu naa kiata shida. Eh. Itu idol ajo iterunye. Atadua. Itadua? Wota wiki nalulung'a tanalo ena wiki pookin. Neeku Kandi emion. ngoja taa. Kake Ah. mee endukuya. Ntoo doi duo. Maitolimu ilomon otii. Kandi kitung'ayie nikibayioro ng'ole. Eking'uari doi oshi bwana ore ake paadol niking'uari. Ah, tene doi ake kilotu aing'ua. Atung'uayie apa Jumaa. Eh? Naa toning'u ake Kake nikijokini. nining'u Yes. ore Kake ng'ole mole. endama eng'ole Eh. mokore aisho enaas. Kumbe. Ore saa uni Eh. iteru aosh esimu. Neitu nkilikwan ajo kanu itooshoko. Najoki kanyoo. Nikipuo ai. Najoki anaa ketii doi apa kuna 40 46. Ehe. Nanu apa ene 47. Najoki Eh, etaa metii mitoki shida. dei iyie Eh. metii doi apa nena. Paalo doi apa ajo paisura ajo aata nkumok Eh. kake maikaja. Maata. Pee mikitoning'unote naa ng'ole. Oyo Antoki alo alai tubukoo dunia. ebukoo orkeseri. Oo piingil ayau ena siai nekweji amaa naa etaa iyie ake olio. Imagine ninye ake olio. Anantai, anantai naa nanu nainyo nkaka. Olainining'oni kitomon yiok isilig ajo iteru kule erishata mayian iterutua erishata nikijo enenkata mpoyie mayianata. Erishata oonduat tiatua Sidai FM. Nikitoki erishata naji ene selenkei. Erishata enanoyie. Erishata onkoroki oolomon tenebo ndorropu oolomon olainining'oni toosaai endama naa iyie ake naatulusoitie. Nikietu oltiim obaya. Yes. Oltiim likintabaya nkaulele. Kintobiraa iyie polepole olainining'oni Nikijito bila haraka. tapasali. Mm. Tapa Tapasali. tapasali. Eh. Entadoi bei endaa. Itirenda ng'ole ina toki. Eton duo ake kigira ailalamika. Eh. Eh, serkali. Bei e chakula. Entadoi bei endaa. Iyiok kilepa Ina oleng. pikigira asipu esaso kidogo kidogo. Eji asipu. Eh. Esasu. Telelakwa. Isasi nebori. Telelakwa. Isasi nebori. Egira alotulot Ejo tenelakwa. oshi ejo ejo oshi Mm. ore piilo aing'oru enker niyieng Eh. niming'oru esas. Eh. Ing'oru enaikaja Eh. enememen enkong'u. Payieu Neeku nikiyieng. atemena doi duo iyie ina paatejo. Maayieng'i naa nanu enaa enker. Iyie ake emenu iltung'anak. Atejo maayieng'i nanu enaa enker. Ah, ah. Eh. Ore oshi Eh. naa keetae irasheta. Eh. Nemiyau ake erashe lotu ake aiteleki Eh. niyau ai vile eninkunaja Eh. enifikiria ena ashu enikunaki peelimuni. Yiolo ajo kerewa yiok ena toki Ore tenakata taadi- nikijo uchumi mpaka neeku ekintoki aosh yiok enoshi toki. Opemishirita domi uchumi. Paa amaa duo ake kati amaa duo ake tena Naizo- amaa duo tenanu odomi ajo sinanu naa Ing'as ninye ake ing'oru ngoja. enkomom Atejo amaa duo odomi amaa duo odomi onanu keng'ae ikilo duo ake aitanyanyukie enkijanai natiu inji. Mee kagira Toningo. aitanyanyukie. Egira taata aisokoraki nkutukie are. Ore enkomom eneyia. Egira aisokoraki nkutukie are. Kake Oye, yiolo ajo eterewa yiok ena uchumi mpaka neeku ekiwosh iyiok enoshi toki oonkituak. basi. Enyoina. Enoshi naji reverse call. Emilimu ninye ng'ole ashomo ainyang'aki credit. Enokita. Apa toi taraji reversal. Enokita. Enoo ntomonok. Eh, Neeku eewa apa Safaricom peelo. ore taata paato naa chairlady. Eh. Mee ketushukunye metoosho ina reverse call. Eh, eh. Atejo kegira uchumi ajo atejo yiok mpaka. Oonkituak nemeosh reverse call Kesipa naa dii ina. nonkae. Bas, Naiba. chairlady toliki yiok. Ah, atejo. Ketang'asa doi anyorraa ngoja. Ketang'asa Kesipa aiba. ina. Aja. Ajo Ah, ore anta reverse dede call yie. naa Keng'as enoo ntomonok. aaku ore ore reverse Ketii enkolong nikitoosho iyie esimu duo ke direct. Reverse call ake taa. Ketu akata ninye aoshoki nanu pato esimu. Maata ninye nambai e pato. Pato. Oo nanu. Kai reverse call akata? Tadi keponunui pole pole. Tooru enkop oleng. Kitoporiyo taa kai pokira ajo nabo nabo hadi tamati. Keji Man Crush Monday. I tell you. Yeah. Ah, ah, ah. Lelo Mario olainining'oni maishooyie orkilikuai dorop oing'ua enkitesheni. Nkai nkai nkai. Amu by the way, eh, kumok imbaa naataasate. Iya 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 eh. Etii imbaa natii enewueji naataasate. Naleng. Ah, naa isidai ake enikintayiolo olainining'oni. Sapuk siasa. Eh. Toning'o taa, neeta sii imbaa nina doi enchan naloito dukuya. Nikiyieu ake nikijoki irparakuo lang, tapasali mataasishore ena shan. Naa emaing'orisho sii, mataa sii careful. Kabisa. Amu keya nelotu enchan nerepunye. Aliki nanu do nanu lo aliki amu Ngoja ang duo duo. aing'ua. Ee. Eh. Oh. Ore naa paagira ajo inji, ore ng'ole enkae olong apa Jumaa netii doi apa iltung'anak oimina tentim enaimina enkiyio. Toning'o taa, neimin taa daake pio nepuoyie. Naa iyiolo ajo ore apa enda wiki natulusoyie abayie apa ina tim. Paato onaipa ore ina tim enaimina enkiyio tenipong ninye iye oyadi obo peempang piipong empaash duo niimua. Iye apong taa daake oyadi obo. Neitu etumi mpaka Niifu. Enotoki taa doi aare, netii naa likae lemeyioloi tenaa ke amu ore enikuna naa keshomo aapong'ori nepuo aadoiki atua ululuni torrok, nipony ilarroi likae tasat amu ore oltasat erikitoi toning'o taa Aarik aji. Etudumunye tenkop ang te Kisokon taa nepuoito ilooda kilani. Toning'o? Aim atua entim. Aim atua entim. Ee keimaa dii duo kweli kake enoshi naa kata kake ore saai eshaita inji iyie pasa taata eshaita tene oo naa tiatua entim enaimina enkiyio. Eji oshi Ore kaning apa eji ore peesha next week nemedou enkare. Nyoo doi olonyor Enkai neripayie enkop neeku miyiolo ajo kai ore apa enda wiki ebayie naa inepua enchan tine bahati taa kira kumok. Toning'o taa nesha neeku nikijo emaitasho taa paa enetaa duo kewarie tene naa enaikash ninye kirrag ene. Amu mintoki ayiolo eniim mintoki ninye ayiolo ajo kai duo imua nemisumisu enkop pookin. Toning'o? Neeku kiyieu ake nikijoki sii irparakuo lang teneyieu dii ninye naaji nedung ina tim aapuku te Kisokon toloitai aapuo aapuo idialo Enkutoto. Emakat ashu enkutoto nikwetiki aim entim tamanu imu enaalo e Narok Osura tamanai doi amu melakua doi Ore oshi entim neme neme enadung'i eme enkoitoi. Ng'ura sii ina hasara ng'ole taata etodua etiiki entim aing'oru oltung'ani. Kibor ashu kerok. Nabo naa ore ninye entim duake kipotieki aajo naimina enkiyio. Enkiyio apa naimina. Neeku apa neeku idolta ajo lelo iltung'anak oitoki aapuo aimin tiatua Keishunye ilo nitoki aimina ena ina kiyio. Enkai duo eomoni. Oi Enkai. Toning'o taa ijo dii ruto. Ketaa kedumunye Toning'o alo. neeku iserious kuna baa. Ore tena rishata enchan nining'o ore sii reyieta amu ore sii kulo tung'anak naa keshomo aarakino atua oreyiet itu enakata larroi iltung'anak neer doi nipony doi oltasat duo orikitoi. Toning'o taa nekwet likae nedoiki naa atua oreyiet. Idolta enoshi wueji neji waterfall namugur taa tenidoyio ilo reyiet olo mpaka nelo aipang'aki ewueji neji Enkomongo tidie wueji toonkurman. Neeku keishaa oleng neeku iltung'anak careful. Ore ninye iltung'anak okwetikwetiki aim iltung'anak le Ntasikira iltung'anak le Kisokon oodoyio aim atua entim tapasali melakua ang inchiu iim tamanu imu ena shoto tamana entim oshomo kenya enkop niloito alang tenilo aim atua osero entim naijo ina nilo alo aimin. Ata irmaasai otii nkong'at. Yes. Ore saai enchan by the way Etaa dangerous ena tanakata. tenerujuruj ajo peno ake Nerepayie enkop. neripayie enkop. Ote. Ore ng'ole naing'asieyie ng'ole nainosaki likae tasat historia enkiti historia ake enkiti atini. Nejo nelo aitalang inkishu mahali. Ore piitalang inkishu taata orkiti orkeju nejo ore nanu enkare kaabaiki empolos. Ote. Ijo paa keponu nkayiok aapuo aitalang inkishu naa irgosa loo nkayiok. Oi oi oi. Yeah. Naa kedala naduo ayiok etii inkishu. Neeku ata ninye nkera naapuo shoo tapasali. Yes. Entanapa nkera loomaasai. Yiolo sii ajo ore kulo kejek lang laa le Narok Osura naa ore oshiake peenang'unye kwanza Niho. nirragie ong'ota. Au amayiolo naa ntuka. Ele reyiet. Iyiolo taa Airraga ina ang'. metaa iyiolo iyiolo enchorro natooko. Kabisa. Kabisa. Sawa sawa. Kabisa. Entapaash naake. Ore enkae kepuoi oshiake taata ake peeku etasha itii enaalo jipange nyang'u emukate Ndio. nyang'u kule Yes. ninyang'u enkiberiti. Napuoi ainosie. Nikipuopuo ainok enkima. Niirrag inakop. Niya duo irkuti mookire ake epuo ilewa nejia toonkaik naarok. Etaa apa mpaka ake nijipanga ore peetum ilairrag ong'ota Yes. basi Ijo epik ake ositima lapa kiti kulo tooshi Yes. ositima taa Eh. wenkibiriti tipika akeyie amu miyiolo anyoo naasa tenkoitoi. Domine taa dii duo kaaya nkaik. Kanyoo olonyor Enkai? Mme engarri agira atumu. Nikira duo okuni ake. Netum emprobox okuni ake. Nikiata. Neeku Olderefai olikae. neeku aare ake. Itoning'o? Nikiata doi intomonok. Paa kai taa ejokini olorere. Nemedou. Ormikishoro mikindop loshi ake. Entomononi nabo natii engarri oyie. Ai kitipika duo osoit. Oyie amu mpaka sait ake sinche. Eji kedou ake ore egira ilewa aekenya arrumoo ngarrin aitayu tiatua osarge. Nelo ake ilepie enkai. Ai ai ai. Ai ai najoki itobira taa ole Lemein orbaribara miyiolo ele baribara Yes. loo lang. Kake etii wuejitin torrok naa ninche apa eyieuni nitobiri alang ewueji nitobiraki. Itoning'o? Shida, shida. Naijo iyie kebaa? 1 kilometer. Naa stress meimayu. Stress. Ata si mme ninye stress. Kainyoo oshi natii tidialo stress? Ore olomorroj kejo aata ina amu ijo oshi kayieu. Aitobiraki ninye ilo baribara shuu. Kikash ine? He? Paa kai dii entorrono taata. Tiniguan doi te signboard naji Ntuka. Yes. Tiniguan. Etii enkiti katikati ino ore ake etaa ekiyoki aadiakino. Homo lake ainepu enchan teine. Neeku agira ajoki orbungei ashe tenkaraki nintobira orbaribara kake olee ore ninye kwanza ine orpura ake naa tene shida. Kayieu naishori nambai Iyiolo ajo ore kaotoki oshi dii enifeilie orbungei ore oshi ole enifeilie kulo Lemein. tung'anak ore oshi enifeilie kulo tung'anak ekisho ai Ndio. toning'o taa aisho entoki Iyiolo enapa olong kigira ajo metii dispensary Ntuka. Yes. Ashomo ng'ole adol ina shetita. Ala, idolta? Neeku intarajia orbaribara sininye enda wiki. Enda ina wiki. Mheshimiwa orbungei ole Lemein. Iyo itakupea kura. Ata amu kajo ketaa iworu iltung'anak olorika. Kegira adolu. Ore kilikuai Aidim taa. enkitesheni, ehe. Eji neeku kigira ake ajoki irmaasai le tapasali. Naa ore sii enkae emataasishore taa sii. Amu mikiyiolo eneba ena shan. Nikiyiolo enikibayie enkae olong apa. Neeku ore sii tenakata iltung'anak kumok irkeek, emirtae irkeek tenakata tele duka te pooki wuei. Te pooki center. Shomo inyiang'u irkeek shomo tuuno. Neme enkae bae ina. Ore sii enkae bae naa irbarabarani, ilderefani maing'orisho tapasali. Amu ore taa etii enchan iyie keyieu nelotu kore ele baribara olo mpaka Sikinani ele ele lami. Yiolo Yiolo ajo ajo meeta ninye irbaambi. Toning'o taa ore akeyie piigiroo piigiroo aiwuasonyoro nile etii oshi enkiti doinyio natii ine keji Pele tenewueji neji piinteru shomshomani newuang'at maji moto. Aaku metii ninye irbaam kake ore piidol enikunari ingarrin Ketii dei. Ore ake Iye. piigiroo ele sayiele honi oh, hatari. neine taa ole sayiele doi. Iyiolo ilo highway ajo neeta kona oshi natii etaa ibaiki keji Idia doinyio Mosoni. Ketii ninye ore ake piinteru aosh eto tenewueji neji oloontare Oh. kona natii ine. As enkalo orbustani. Bas. Lelo. Nkonai natii ine. Yes, yes. Tapasali emaing'orisho amu ore saai naa kelotu ake enchan nerepayu enkop. Naa tenikwet siyie te sipiid ino kelelek eeku enyamali sapuk. Na tapasali Ore usiku le ng'ole mambo toosai ingine hapo. eteipa. Mintoki anya kulie tokitin oshi taata tapasali. Relax. Terewa engarri Tang'asa ninye. Mosmos. Ntabai oltung'ani ang polepole irkastomani linonok. Nilo sii mosmos. Tenidol ajo etanang'unye oreyiet, simama milo alo aitaya koon enkare. Etii apa olong olotijing'a idia lido reyiet. Nejo engarri tiatua enkare. Rin. Ore taake piilo katikati. Nekejo Ruto, Ore ilo mikigira ajo. Neeku nisimika iltaai. Atejo ore ake piilo katikati duo enkare paa kisimiki engarri te katikati. Oi, oi, oi. Shindwe, shindwe. Naa olderefai naa otii inakata. Kegira ajo paa kiteru ajo adumu aikonji amu adumu ajing atii enkop. Ore ake peejing atii enkop aikonji. Mee ninye ina nagol. Neeku keji ejo kulikae makwatu tidialo nejo enabaiki enkare. Imarata orbargo. Kake, Neeku mikindim lewe atabaiki nimindim eimu oldirisha. Kake Ore ake piibol nejing ina ari enkare. toning'o Kwisha. ore dii ng'ole toosaai enteipa toning'o taa etii ng'ole irbarnot loltukutuki accident natupukuo tenkalo enkiwanja tene toning'o Yes. enkiwanja tene ena ole Ntimama Stadium nepuku entoki enking'asia amu kulo lewa loltukutuki taa ngira aiulie nkonyek tene onkutukie oilo lewa tapasali nchunga kewon nchunga sii amu ore ilo toki naa Iye do ori oriom. Ndio. Toningo oro Na ori sudo ata ilchumai. ninye tenaranya ilo tukutuk pii nepuoi aitobir. Yes. Mm. Toningo Yes. ashukoyie ake anang'aa ilo netumi likae kake ooyie. Ng'ura siiyie ng'ole irbarnot oora okuni oiponya ake duo oltukutuk nekedo iponya taare nebarata lelo nekwatu likae tidialo egira aishong'ushong'u Ne ne nerorua irkulikae neeku ilo doonye ake aar pii nekwatieki moshari kaa naa nepuku enkituo ajali enking'asia naa Enkai ake duo eomoni kake kijoki tapasali matung'uai speed lolewa kulo loltukutuki oning'ito yiok. Ore ina speed iyaki koon enyamali. Yiolo ajo Yiolo ajo ore kideke kideke saai olami. ore Ore peesha ore apa Alamisi iyiolo Naivas yes tende todua estage sapuk yes negiroo yiok iyiolo tomon tomon kumi kumi taa paa kegiroo ore te tomon tomon tende paa kekwa eloito taa iyiolo natii kutuk napa kutuk e stage tine wueji egira oltung'ani alo aitashe nekwet oltung'ani ompaka niking'asia yiok aikonji kumbe iwan ewoshito aitashe eyi kipuo aidong sasa. Eyia nejia ore amu eshomo yiok Eshomo yiok erishata. King'as yiok aikonji ake aatum indorropu oolomon Yes, yes. esaa tomon oobo enteipa. Olainining'oni kumok inkulie kumok oleng esiasa. Idol doi ajo eshomoki dii apa olong Idialo tenaa dii Narok. Nelo olakeshani obo oing'oru gavana endaalo emokoiwuet. Kaalotu nasoi anyoo nataasa. Kayiolo Ore nena engarri storini. nepurdupurdi enaduo garri. Napa kurusani. Oh, nina. Yes, yes. Ngarrin apa naita Mheshimiwa Ole Tong'oyo nelo inaalo. Basi nedoiki kulikae tung'anak aapurda ngarri anang toosoitok. Amaa kira kaunti enkare Narok aikitabaikitia doi inewueji. Orkilikuai dorop oing'ua enkitesheni aa nchere Yes. ikilikuanu Ronte ololepet enkitanyanyukie naibor omom neeta mpirda naraposho. Imina apa ena kiteng Alamisi. Tapasali toletuka tende tenitodua ena kiteng tooshoki Ronte ololepet tormosori naapishana are ile ong'wan isiet uni ong'wan uni imiet 0726 48 34 35 arashu ewoshoki tormosori naapishana are naudo uni imiet nabo ormosori uni naudo 0729 35 10 39. Alright, milamari olainining'oni manoto ndorropu oolomon esaa tomon oobo eyaki yiok olewuo paari. Pee kishukunye terishata Nemeado. Tamanai Tiarana mito Nitemisino Tiarana Tamanai Tamanai Baba Tiarana mito Nitemisino Tiarana. Bona bote Sidai FM. Ejo lomon le saa tomon obo enteipa te Sidai FM nchere Ishani balunye larikok ootegeluaki apa terishata edukuya eramatare maendeleo naitaasa irparakuo eton eitu naa eishori erishata eare tenkukuo kitok natii dukuya. Enkikoo naa ena oltasat obo lole Nkong'oni temurua Olopirik ejo naa nchere mirikino ning'ataa ilarikok iltung'anak lenye teramatare maendeleo. Etejo naa ole Nkong'oni kiririkino naa nepaashare olosho negila atua eniosho nejo meeta dupoto naa kidapash ake olosho neibooyo toombaa naipirta eramatare maendeleo. Bona bote Sidai FM. Etuutaki orkansolai le apa yioloti anaa Korema ole Surum elimuni ajo kegira aitamanaa lomon lenkirikinoto oloopeny kaunti e Narok. Det naa ketusukenya orkansolai osenetai le Narok Ledama Olekina embaye naipang'utua loopeny kaunti e Narok egilunore katukul. Ore nirorie emisa oolomon e Sidai FM netuuta naa lelo maasai orkansolai Korema ole Surum ejo naa kemakwa naleng lomon tolarikoni otorikishe toolarin kumok ootulusoitie egira airriki olorere toolomon le monko. Nejo naa lelo parakuo kepuo naa aang'or osenetai Ledama Olekina ejo naa olarikoni onare enkanyit elimu naa ajo keibala naa mbaa nataasaka olosho le maa telulung'ata. Bona bote Sidai FM. Etukuta olaiguanani lemurua esoit naibor Noah Kantuli nkamuka ake naisho tina murua esoit. Nejo olaiguanani ole Kantuli ajo kepuoi naa aitamit orekie le sheria nkamuka ake naisho tina luboto olosho. Etoponayie olaiguanani ole Kantuli ejo naa kirasha naa ilapurok loonkishu ontare tina murua naa kibalunyieki pee eitamit orekie le sheria. Nabo nabo te Sidai FM. Eilepua enkuretisho toolaramatak le kaunti e Laikipia tenebo o kaunti e Samburu elimu ajo kemanita enkifaru oljeshi tina luboto enkop neilepua naa orng'ash lenye katukul. Etejo lelo tung'anak meeta embae torrono nataasa hoo duo negira amanita ina kifaru oljeshi. Etoomono ele chekuti naa ilarikok lenye erikoo embungei Naisula Lesuuda orkulikae arikok pee eing'uraki naa ndaiki e musaada ejo kenyamal aitoki toombaa naipirta ndaa enkoshoke. Nabo nabo te Sidai FM. Eitukuja erubare eseriani tenkare narok ilarewak le bodaboda pee eing'orishore esiai enye nesujaa nkitanapat orbarabarani pee eiboori irbuketa lorbarabarani. Enkitanapata naa ena naibalie erubare eseriani iponyate mbodabodani naara are nelaini oltung'ani obo tenkalo olkurroto yioloti anaa Nolentimama Stadium toonkaulele naanasa e Narok. Egira naa ang'amaa embaare te sipitali e Narok Referral loonoto irbaa tilo buket le bodaboda netii osesen olemeishiu enkaji ormeneng'e ina sipitali e Referral enkare Narok. Nabo nabo te Sidai FM. Etemenaitie enkaji orkalenjin eroruata natanang'aki toosoito det olakeshani lorika le gavana tenkare Narok Gabriel Koshalo le Tong'oyo temurua yioloti anaa Mokoyue toloontoluo le Narok. Ipangutua naa lelo tung'anak lemurua Mokoyue etejo naa embae naa ina suuji nemeishiaa. Etoomono lelo tung'anak lemurua Mokoyue tempalikinoto orbungei ole Tong'oyo neomon naa iltung'anak le Narok peekurraki eseriani. Nabo nabo te Sidai FM. Etigilore iltung'anak lemurua Marti empurrore oompikipiki nalimuni ajo egira ailepu tina luboto olosho. Etejo naa chairman le Marti Stephen Ole Koidungu nchere kirashaki olapurroni le bodaboda otupurroyie naa bodaboda temurua Orkarian neitabaiki ina murua yioloti anaa ene Marti. Etoomono Ole Koidungu loopeny ina murua pee eing'orisho oleng nekurraki imbaa naipirta eseriani enye. Nabo nabo te Sidai FM. Etabaitie duo oltim le Azimio la Umoja eitabaya naa siasa enye kaunti e Kwale eomon iloopeny ina kaunti pee eibung enkoriong ina naboisho e Azimio tengelare kitok natii dukuya. Isiligie naa olarikoni le ODM Raila Odinga loopeny ina kaunti ajo kelo anyamaliki ingolikinot naagira aimaa olorere neisulaki toombaa naipirta nkulupuok enye. Ore tenchoto orgavanai le Mombasa Ali Hassan Joho tenebo osenetai le kaunti Narok oloyanyiti Ledama Olekina neterrepa naa Raila ejo olarikoni oisiligayu toombaa naipirta erikore. Nabo nabo te Sidai FM. Lelo omon oing'ua ina kaunti e Kwale oisho yiok enkidipata oonkorroki oolomon ondorropu oolomon e saa 11 enteipa te Sidai FM aaku apake ashu ndorropu oolomon saa 12 onkoroki oolomon saa 1 saa 3 enkewarie te Sidai FM aji Benson Olewuapari ekeyie nkoroki oolomon. Nabo nabo te Sidai FM. Kiririkino nashe. Kiririkino nashe, aitoria nisuma, toria Ngai sinyati. Kiririkino nashe. Kiririkino nashe, aitoria nisuma, toria Ngai sinyati. Ining'oyie matereba. Eh, aya, hoya. Kolankai sinyati. Eh, aya, hoya. Kolankai kirore. Eh, aya, hoya. Kolankai yamayana. Eh, aya, hoya. Kiririkino nashe. Kiririkino nashe, aitoria nisuma, toria Ngai sinyati. Kiririkino nashe. Kiririkino nashe, aitoria nisuma, toria Ngai sinyati. Nashake mailepunye. Aya, hoya. Kirankai sinyati. Eh, aya, hoya. Metilikinyunyukore. Eh, aya, hoya. Kirankai nasipa. Eh, aya, hoya. hoya. Iraye magilani. Aya hoya. Kiririkino nashe. Kiririkino nashe. Aitoriani supat Lenkai sinyati. Kiririkino nashe. Kiririkino nashe. Aitoriani supat Lenkai sinyati. Yogi materaba. Aya hoya. Irankai na dede. Aya hoya. Kai na la kulingo. Aya hoya. Kai na ibelegenyisho. Aya hoya. Kiririkino nashe. Kiririkino nashe. Aitoriani supat Lenkai sinyati. Kiririkino nashe. Kiririkino nashe. Aitoriani supat Lenkai sinyati. Kiririkino nashe. Kiririkino nashe. Aitoriani supat Lenkai sinyati. Oi kiririkino nashe. Kiririkino nashe. Aitoriani supat Lenkai sinyati. Otum mailebunye. Aya hoya. Laitoriani la laitoria. Aya hoya. Kayanga kaidi. Aya hoya. Kai na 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 oseke. Aya hoya. Kiririkino nashe. Kiririkino nashe. Aitoriani supat Lenkai sinyati. Oi kiririkino repeta. Kiririkino nashe. Aitoriani supat Lenkai sinyati. Kiririkino nashe. Kiririkino nashe. Aitoriani supat Lenkai sinyati. Oi kiririkino nashe. Kiririkino nashe. Aitoriani supat Lenkai sinyati. Nashake mailebunye. Aya hoya. Irankai sinyati. Aya hoya. Mediligi nyunyugore. Aya hoya. Iraye magilani. Aya hoya. Kiririkino nashe. Kiririkino nashe. Aitoriani supat Lenkai sinyati. Kiririkino nashe. Kiririkino nashe. Aitoriani supat Lenkai sinyati. Ngung Olosho erishata etipat naitushul iltung'anak ootaasa mbaa etipat mpukunot pookin tiatua olosho le maa. Ore tormarei lai nemikiroka yiok kitomoniki tormarei lai naa ina oshi paajokito intomonok mincho ake ormoruo leitu etuari piomonoki inkera enyenak. Lazima peeng'as aomonoki inkera enyenak. Metii enkiguana nilo aitoki piomonoki inkera inonok. Nikijoki irmaasai entoomon Enkai amu kinyokita ene tung'ani kake ore enabayie naa enenkai. Wonderful. Bwana kefa na ngidi ajira kati ama tu na ngira ton ka dai nyara ino sana yiolo ama ajo yiolo ino iye. Nkiri. Nkiri. Eh. Natejo na chemusha tumbukisa ana Nafurahi. Ore ninye entoki nekingasie piidol empiris Enkai ajo sapuk, inkiri naapir nanu anyor. Iyata apake empira? Ai, ore apa atii secondary school nanu apa goalkeeper. Ore paatum ele gita amu kainyang'ua toonkalifuni 2 naa orgita sidai oleng'. Naiteru taa taata nanu aiteng'ena ele gita nalotu taa taata aiteru aranyirany isinkolioitin enaa olapa ojo shomo Musa tabaiki Farao. Etii ilarikok. Bwana Rais, jamii ya Maa imefurahia pakubwa hatua ya serikali kuvutilia mbali loans za AFC. Hatua hiyo itaendeshwa kwa njia ipi? Tumesema vile tumesema ya kwamba maloni ya AFC kwa sababu ya ile kiangazi tulikuwa naye na ile kilio ambacho tumesikia kutoka wenzetu ambao haswa ni wafugaji, wengine ni wakulima wa ngano, na kwa sababu ya hiyo kiangazi wengi walipoteza aidha wanyama wao au wakapoteza mimea yao na ndipo sisi kama serikali tukasema vile tunashughulikia wenzetu katika sekta tofauti tofauti za sukari, kahawa, tukasema pia hawa ni wakulima wetu na lazima pia tuone ni kwa njia gani tutaweza kuwasaidia, tutaweza kufikiria mbali yale madeni walikuwa wanadaiwa. Nkung olosho tiatua enkitesheni e Sidai FM te pooki olong e Jumapili eiteru saa are enteipa omeitasho saa uni enteipa. Kiyaki Benson Olewuapan. Te Sidai FM ake. Sidai FM ewang'an ng'ejuk. Olainining'oni era olairemoni lorpaek meekure duo itum asara nena ewalata nabikoo enyamali pookin enyaru tolchamba lino lorpaek. Nelo olchani sidai aisul te pookin oji Mahindra 537.5 SE oing'ua enkampuni e Kenya Agro Suppliers Limited. Ore ele shani neishani wosh olchamba lino lorpaek etubulu enyaru aaku enoo mbenek are ompaka mbenek nara uni neishaa sii niwosh ele shani olchamba lino erebuk enkop naa kiar enyaru ompukunot pookin nemeitoki aabulu tukul tolchamba lino tiatua lapaitin oora ong'wan ompaka lapaitin oora ile. Ore litai nara tikitam enkare neishaa nipik milimitani nara ip uni ele shani. Itum ele shani oji Mahindra te kuna kiririkinot: nusu elita, elita nabo, ilita imiet, olitai nara tikitam. Itum sii toowueitin pookin neemirieki irkeek lolchambai aa Agrovet pookin nikitaaniki. Teniyieu niyiolou nkumok tooshoki Ben Ole Koikai tormosori 7 nabo nabo 8 ormosori 6 2 5 4 arashu aiwoshoki Frank tormosori 7 ormosori 4 6 5 ormosori 1 6 3. Kara taa enole nyakuni toorkisaruni nainining'ito Sidai SM najoki intomonok pookin mainining'o Sidai SM amu ewang'an ng'ejuk. Kaji nalang'u nara enole Koshal natii emurua Laleta najoki intae mainining'o Sidai FM amu ewang'an ng'ejuk. Kara enole Moyiare tolilelei ninining'ito Sidai FM najoki intae pookin mainining'o Sidai FM amu ewang'an ng'ejuk. Kara enole Koshal naaji sinyati toorkisaruni nanyor ainining'o Sidai FM amu ewang'an ng'ejuk. Jennifer enole Koshal nainining'ito Sidai FM namanya emurua Laleta najoki intae pookin mainining'o Sidai FM. Yiayia olenkaya nainining'ito Sidai FM emainining'o amu ewang'an ng'ejuk. Nalang'u enoloorpirikany namanya emurua Oltilelei mainining'o Sidai FM. Nolmisiayieki olemako namanya irkisaruni nainining'ito Sidai FM najoki intomonok pookin mainining'o Sidai FM amu errenyo naiteng'enita iyiok enaake. Kaji enorbuluka nara enemako nainining'ito Sidai FM najoki irmaasai pookin mainining'o Sidai FM amu ewang'an ng'ejuk. Sidai FM. Sidai FM ewang'an ng'ejuk. Yeah. Tamu tena sana. All right. Yeah. Yengayo njorine Israel. Paa kara nanu ngai. Asa taa mara nanu o Dominic. Tungwe yeye bana. Kayiolo leo. Ai, ni watu wadogo. Watu wadogo. Kwa nini? Hapa ni aje? Nasema mbaya. Kanya. Faida ya meri nyene mera. Ndio naichomea. Teni kama umeachwa, teni kiranya kidaba. Anda mbali. Mari nanu ne, mme nanu nanu ati. Ai, meji mati. Mari nanu. Nikija ingilia ingilia ngona da na Elo dingira ye ba abakasisho. Ba abakasisho do hila awiyo gilkola na. Ana iya abakasisho. Kiroliki na ya do mangwa do. Apa dia utadu. Imagine nizide nyapeti. Jiba inyerta la gilko ngada wa no. Nah, Ibe jogi tite ke lago daras ke so oye. Rob romari. Eh, Jadi ya lelek. Kita bayi. Mira jo nimini ngolo na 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 jadi ya lelek ndo jan. Boyang. Ara golo. Ba kayo la nyo ni nyerayi. Ira apa? Nerare. Kama utaki, kama utakiwi, mikiyeu nado. Anda wewe ndiye ya mabaki. Ala ini ngore kitushukunye. Ildaikani olarikito omiet olusoitie te saa tomon obo enteipa. Yes, olainining'oni nikitushukunye nikiata ilomon tenkitesheni. Oh yes, olainining'oni kiata olomoni tene. Yes. Kiata ilomon tene tenkitesheni. Ore ana enayiolo olainining'oni lang le Sidai FM, nchere kingira oshiake aitayiolo mbaa naipirta ajo sinanu piilo aiteru olchani sidai oleng oji Ole Mahi Mahindra. Mahindra. Ola Mandra. Ola wewe bwana. Ola Mandra keji Mahindra. Ingwe enkampuni naji ene Kenagro Surplus. Ara nyinyi olainining'oni nyoo olduka? Ara ama nini akeyie Mandra. Ele eji Mahindra. En tudung'o duo nkopir nijo Ola Mandra. Olosho ogira alimu te radio. Oloshi duo olimu oloshi kijanani Ola Mandra. Oloshi enyeji Ola Mandra. Ai ai ai. Acha zako. Kake olainining'oni le Sidai FM ara amu kiata naake ilopisaai lina ampuni nikintoki aapuo ayiolou mbaa kumok oleng naipirta naake ilo shani le enkampuni naji ene Kenagro Surplus Limited. Yes. Kegira naake kingira aikilikuan iyie olainining'oni nchere kinkilikuana ronte ololepet enkiteng nanyokie naibor omom neeta empirda olainining'oni naa keraposho sii ena kiteng. Imina ena kiteng enkolong e paaya Alamisi toletukat neeku tapasali tenitodua tooshoki ninye tormosori 7 2 6 4 8 3 4 3 5 0726 48 34 35 arashu ormosori 7 2 9 3 5 1 ormosori 3 9 0729 35 10 39. Olainining'oni enkiteng ena eronte ololepet enkiteng nanyokie naibor omom neeta mpirda neraposho ena kiteng neimina apa tole tukat olainining'oni nkolong'i alamisi. Neeku tapasali tinitodua naa sidai ake tinintayiolo olopeny tenena ambari 0726 48 34 35 ormosori naapishana are ile ong'wan na ong'wan isiet uni ong'wan uni imiet ashua ormosori naapishana are naudo uni imiet nabo ormosori uni naudo 07 29 35 10 39. Olainining'oni tapasali tinitodua niliki naake olopeny tenena ambari. Naa nejia egira aikunari olainining'oni tena rishata pee kitum naleng aatayiolito nkumok naipirta ajo sinanu piilo aitereu enkampuni naji ene Kenagro Suppliers. Oh yes, keyieu nikiyiolou ajo amaa ena ampuni naji ene Kenagro, kainyoo doi ntoo maishoo olopisai metoliki iyiook ajo kainyoo doi oshi ninche ees ena ampuni naji ene Kenagro. Keiroroki doi ninye irmaasai neliki naa iyiook tenaa kidipa ketimira olchani, kaji dii ajo sinanu piilo aitereu etaasa ele shani. Amu kaisilig sii ajo lasima eshomo naa. Nemayiolo tenaa ketoosho duo amu atiaka apa nanu kara orkasitomai sinanu kayieu ilo shani. Kaaliki sinanu tenaa keyawua. Iyata iropiyiani? Sawa sawa, neeku kintoomon iyie ajoki karibu Ama- iroroki irmaasai. Karibu sana olopisai lang. Ashe. Yes. Ashe, ashe oleng. Toliki irmaasai ajo keng'ae doi ele, kai doi ning'ua, nejaa sii ena ampuni naji ene Kenagro. Okay. Ore taa toonkarn naa kaji Ben Koikai naing'ua naa ena kaunti e Narok emurua Lolong'a aa masaa ntare orkijiji. Yes. Naasisho naa tena ampuni naji Kenagro Suppliers Limited atii department e chemicals amu keeta departments. Keetae enoonkishu neetae enoombegu neetae naa ene chemicals nikitii iyiook aa kulo taa sumui lolchambai. Yes. Aiko taa nejia neeku niko huko nanu aitasheki Narok County nanu naa mwakilishi lenche. Yes. Yes. Ashe naleng amaa ninye kebaa enchan? Aisapuk tenchan, aisapuk enchan tenkop pooki olee keshita pii. Atamanimanayie leo nimekuwa Ntulele. Olee kisapuk enchan tenkop pooki. Natayoko sii ololong'a imenyesha kabisa. Ata enda shumata ormelili imenyesha. Kesha tenkop tukul. Yes. Generally it is raining. Amaa keja ajo sinanu piilo alo aitereu imbaa ajo sinanu naake olairemok kegira aunisho esidai ashu ketii ilapa oimutie le eton aa nchere ejito ntoo metaguata. Ore ninye taata tenijo adol naa ishiliwate akeyie taata pooki. Amu kitii oshi nkuapi naa ore December nidipaki murua. Yes. Ore tenakata endaalo ololulung'a neton ake etii ilounisho naa ore oshi inakop naa keunishoi aiteru December. Kumaanisha tayari wamechelewa tenkaraki naa olapa ameyu likibayie. Kake egirai naake aunisho naa isidai naa amu ketii enchan naa kelio ninye ajo kesapuku. Ekijoki ake iltung'anak metuunisho amu kesapuku enchan sawa sawa. Yes, entuun pii indaiki amu kesha. Yes. Wow. Ashe oleng tenkaraki ina olainining'oni toningo ajo kiata Ben oleng kayiolo oshiake nikijoki iyie tooshoki esimu. Kebaa reverse call? Aikumok tukul. Kake menyamal amu ekigira aoshoki. Yes, ekioshoki amu hiyo ndio kazi yetu. Neeku menyamal toosho akeyie tenimiata. Migirakino toosho Nejia ake. nkilikuanu ata tenaa te reverse call. Piga simu, andika message, utajibiwa. Nama. Kuanzia saa mbili kurudi nyuma. Kewosh oshi irura? Kewoshi, pae kewosh. Ata saa tano. Ayiyo tiaki. Neyokini saa kumi na moja. Newosh tena. Neomoni. Neeku ore ake edamu ake likae Kajoki kira naaji ake omoni. naa amu interunye saa mbili mpaka enkae saa mbili. Yes. Nejia ake etiu. Hiyo ndio masaa mzuri ya kazi. Kumok nena saai oleng. Kumok nena saai oleng. Olainining'oni le Sidai FM Dobi, naa kajo itii siiyie ina kiti safari e reverse call. Ekidol duo nanu the old me. Nikipik ina league e reverse call. Ijo naaji kaata natiaka. Ijo tejo naaji eno ntomonok ina reverse call. Kara dee tomononi. Aya sawa. Amaa ena ampuni naji ene Kenagro. Yes. Iyasiyasa kulie tenaa ena siai ake oo nkaitubulu iyasiyasa. Ore taa enaa enatolimuo naaji ake naa nchere kiata departments. Ekiata departments taata enaa ena natii osiai olchani ake ninche ishughulikia. Neetae enkae department naa embegu ake ishughulikia. Neetae enkae department Naa esiai oonkishu ake ishughulikia. Neeku ekiata departmenti uni. Yes, neeku naa ena Irubat nanu atii. nara uni. Irubat uni kiata. Kake ena naa nanu atii naihusu esiai orkeek. Yes. Lenkiremore. Lenkiremore. Yes. Matijing'aki ele shani oji ole Mahindra. Yes. Itolikio doi apa ilong akeyie iyiook imbaa kumok naipirta ele shani. Yes. Ah, naa isidai ake amu ebaiki netii apa litu ening. Amaa ele shani kaa important kaa Nyoo dupoto dee siai? taata eyaki olairemoni naa kaa dee esiai ele shani oji Mahindra? Ah, ore taa ele shani oji Mahindra Yes. naa olchani ele oiremieki irpaek. Naa embung'ata entobiraki tine amu irpaek ake, irpaek ake meteleku tenitii emurua nauni orkikua anaa lekua lolorkoti aa Kilgoris amu ketii naa inakop orkikua netii irpaek. Kake ore piilo nena shumata pooki Yes. irpaek ake epiki, mepiki ewueji nituunie maharagwe wenkae kaitubului pooki orpaeki ake amu ore ake piipik enitipika mpoosho minji hizo chakula zingine naa kenya ele shani aibakishi. Yes, neeku irpaek ake ing'ua ele shani. Neeku enyaru sininye. Neeku enyaru naa tenitipika empoosho. Inakuwa clean. Aibakishi chochote. Tenituuno irpaek ompoosho. Yes, nenya aitushul nenya aishu empoosho. Neeku mepiki enetii empoosho. Nebung'u oleng ina. Yes. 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 Olainining'oni, ore naa ninye embae edukuya naa ore ele shani loo lorpaek ake. Meteleku enetii orkikua. Neeku tapasali amu ekinyor iyiook aitushula naa masaa tenkaraki ewueji nikiata maniki aa inindim atuuno ake aa ninye ake tapasali Tapala ake mintushulaki ele mipik ake ele shani oji ole mahindra ewueji netii impoosho arashu ai daa. Irpaek ake tupu. Kamaa ele shani kanu iterua aasisho tolosho le Kenya? Ah, ore ele shani ore taata ele shani naa kegira oshiake ore ilchambai naa ketii ntokitin naabulu kila wakati netii ore kwa mfano tenaitayu ena shumata e Mau ketii enkujitai oshi nayewuo aaku problem naji orng'eri keji ryegrass mayiolo tenkarna ormaasai keji ryegrass imesumbua sana watu nemetii apake Idolta? Neeku keshukoi oshi ning'oruni olchani oor nena tokitin naabulu. Ore apa toonkulie rishat nemeetae apa kulo keek ookutu, iltung'anak apake ekutokinyeki ilchambai, iltung'anak ake, oltung'ani ake, oltung'ani ake. Nejia ake etiu. Kake nedoli apa ajo kegira ina ainyalaa erishata neeku gharama sapuk. Ore ninye terishata naijo ena enchan nemepikaki iltung'anak olchamba kulo tookutoki. Yes. Amu ore embelo olboroi neendelea abul. Nedoli naa apa neji kai oitoi iraisishayieki kuna baa. Neji ore nikipuo lab nikintobiru entoki nagelu ena toki nenya ena ning'ua ena. Neeku ina taa peewuo ele kulo keek. Ore tenakata ele shani ore piipik irpaek naa kenya inkujit o kuna kulie enaa ikueki. Kenya taa inkujit pooki wenkueki pooki kake ning'ua orpaeki ake eitashe. Yes, neeku naa ina taa peeyawuaki kulo keek naa okurokinyeki irpaek naa amu etoduaki naa ajo metumi naa kulo tung'anak challenge yani challenge nayieu ning'urakini solution. Yes, nirahisisha esiai amu ore naa oshi eeka tenipik iltung'anak nimaniki eya ewiki kake ore piipik ele shani naa enkolong nabo ake iwosh nilo aton arreshu irpaek linonok te store ning'ua esiai olchamba. Neeku nabo Amu olong mitoki ake. akuroki. Yes, enkolong nabo ake ipik olchani kaliki tenakata enikunakini nilo aitirring'a arreshu irpaek linonok te store. Nejia ake etiu. Yes. Naa maitoosho ena olong nabo naaji matejo ajo sinanu naa piilo alo aitereu iliki iyiook enikinkunaki. Yes. Naa nebik enkati mebik ewiki neitoki aabulu nkujit ashu kebaa Ah, erishata nabik? ore erishata nabik kulo ele shani ore piipik ele shani tenakata olchamba nepuo aiteru alio inkujit tolapa eeta ilapaitin oong'uan. Naa taata interu alo adol nkuti kujit naayieu nepuku nkiti kuyieki. Ore ina rishata orpaek loolapaitin oong'uan neshomo etaa lukuny egira aosh. Ore sii peeku naa ina rishata nemekire eeta eniko enkuyieki orpaeki ashua nkujit etaa ore nena kujit naa ing'ua ake minosa nkishu naa kenya tenikesi olchamba. Aa mekire eeta Neeku mintoki aosh ele shani tina rishata. Ore dii ele shani naa erishata nabo ake eoshi. Erishata nabo ake. Ore nabo kata ake nepuo irpaek metooshi ilukuny mpaka neosh ilukuny. Inakata Okay, erishata nabo eoshi. Yes. Eton etii irpaek enkop tenaa ata etubulutua. Karishirish taa tine kepiki ata eton etii irpaek enkop. Nemeitunotua olchamba. Naa eisidai ninye amu keshita taata. Eme keshal enkop toosho. Itu taa dii idol aitoki toosho olchamba. Aa ng'iro ake. Ore ilo shamba nemeeta entoki nabulu. Irpaek ake oipangana tolaini. Mpaka mwisho, mpaka siku, mpaka neishunye ilapaitin oong'uan. Aya nikipuku tine. Nikipuo entoki naa nituuno olchamba nebulu entim nebulu irpaek. Ore piiwosh ele shani aosh nenya ilo chafu otii neishu nibok likae obulu amu inji etiu. Ore ele shani naa keeta isumui okuni naa kajo meeta haja paaelezea amu miibung naake amu inkarn oolashumba eeta a lot of chemistry. Keeta olchani taata laa ore ina pee kigira aisisitiza ajo eisidai amu keshita, keeta olchani laa ore peewoshi nenya kwanza kuna naatubulutua nemut. Netii ake likae otii atua laa ore peewoshi nishughulikia ninye entoki nabulu najo abulu nisalaasha tenkop aaku ijo ormiranketi nelaa. Ore peelo aiko inji aiput olchamba nibooki entoki muj najo abulu enkop mitoki agiru kwa miezi nne hakuna kitu itamea. Imbung'ita? Neetae oladuo oikunaja? Otaara kulo Otaara kuna naatubulutua. naatubulutua. Kwisha. Nitoki aaku ore enkae minjalie tenesha. Keeta olchani entoki naji sitika, sticker. Mitukuo enchan. Aa. Nitoki aaku ore enkae keeta dii fertilizer tiatua. Ore irkumok otoosho netoduakita ate aajo keroku irpaek nesidanu sawasawa. Yes, neeku nena nejia taa ikununo ilo shani. Nitoki sii dii aaku kitanana enkulukuoni. Nenanau enkulukuoni ananau neeku enkulukuoni kenana. Nitobir taaduo metaa meeta taa entoki nintoki adol orpaeki ake idol egira alo alo alo. Abulu. Yes. Naa ore baada ya nena wikii mbili eesisho olchani neroku irpaek. Neeku irpaek ijo iloshi ootipikaki entoki naji urea. Yes. Oo taata for example atuuno nanu ashu aa atuturo nanu olchamba lai tenkitanyanyukoto. Ore paaun naishiliwa naaji empeku tenkitanyanyukoto. Kaidim atoosho eton eitu aun irpaek? Metii shida tenitoosho meeta naadii eneyia ele shani orpaeki. Keendelea ake orpaeki abulu. Neeku ore ake naaji paawosh ata eitu awosh irpaek. Ata teniwosh taata paa kekenyu ilo ainyang'isho taisere, ilo aun olchamba lino nira guarantee hakuna kitu itamea pii. Orpaeki ake obulu. Dominic. Yes. Itoning'o? Amaa duo orpaeki, kidim orpaeki atubulu ake naai mpaka kenya itu itu ekurrokini. Meeta haja pintoki akurroki amu ore oshi irpaek ookurrokini naa lelo naa oteteria. Yes, amu kaidim aishoo mfano amu ore oshi kulo shambai le kulo ashumpa sapukin ketii oshi iltung'anak oopiki aa olchani ake Mepikaki olchani naa ake. iltung'anak amu Eh. enaata ward musima epiki. Yes, enaata ward musima ipotuni. Neeku naa olchani ake epiki nepuo ninche aitirring'a aarrishie irpaek lenche te store naa keku kuliko irkulikae ookurrokini. Yes. Ah, eji amu kajito taa doi ore oshi peekurrokini orpaeki taa naa nkulukok naa nkulukok ekurrokini anaa nkwashen amu iyiolo naa Eh, ajo eh, amu ekurrokini. mee naadii teshumata tiabori eisho ninye orpaeki teshumata eisho kake ore duo naaji nena kulukuok oshi naa ketii oshi loisho tenkaraki osiwuo yes tewueji nisumbua osiwuo netii taa loojo ore paisho nkulukuok oleng naa keeku strong keeku strong ndio amu keeku strong naa amu mitoki aikaja ayukuyuko naa irpaek taa lelo matejo irpaek lelo litu apa enukari aitobiraki laa oriong ake etii lelo loisumbua kake ore orpaeki oterewaki atua enkop metaa kebulu kwanza neeta nafasi nabulunye tiatua enkop hakuna haja ya mchanga. Etii oltung'ani ninye ng'ole lagira aikilikuan ajo nkilikuanayie amaa tialo irpaek oitinyikakini oleng o kulo olamalama kakwa oisho esidai? Keisho kulo paek olama amu keeta nafasi naibreathie mzuri keeta nafasi Naokie naipumuayie enkijape. megira agoro. Yes. Naa iyiolo naa ajo ore irpaek kitobir entoki naji canopy. Nena benek enye. Kaidim aitodua ntae tene sidai ninye pee itumoki atoliki ntae maate venye hii mahindi imekaa. Venye hii shamba imekaa, angalia hii shamba. Kitobir entoki naji canopy. Naa ore pee entoki natii abori ninye nepik oloip. Neeku mebulu. Neeku mebulu. Yes. Wow. Idolta lelo paek enikununo? Ai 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 ai. Iya. Hatari. Naa nitosha ele shani. Yes. Wow. Nitokurokini. Nitokurokini. Na nemekurokini. Ah ah. Huyo mtu labda atupige tu dudu nelo aitirring'a tiatua aji. Arashu endaa enye. Yes. Iim ake olaini mpaka mwisho. Mpaka mwisho. Nimidol aitoki nabulu. Hakuna meidolta taa iyie eton kinkilikwan. Igira aduaki koon. Aing'asie. Iya. Na kweli. Kweli kweli. Anaa iyieu naitodol olninke ewoshito. Iya. Tapala amu Iya. Airisike. Airisike. Yes. Kajo naaji paitodol ajo nanu otii ine. Yes. Nanu ojurito olchani. Yes. Okay, itii erishata sidai enewosh olairemoni ele shani? Ore erishata sidai naa atooro naaji mara mbili. Atejo naaji ketii oltung'ani oota iropiyiani naaji nidim ainyiang'u ele shani newosh ninye eton eitu epuku kulo paek. Tik. Yes. Ore ilo tung'ani naa ninye oshi eji perfectionist. Yani excellent. Nilo ilo tung'ani oji excellent. Usitarajie chochote. Ninye taa naaji ele lidoltata. Dolta? Ore ake piwosh kulo paek egira taa ang'orunye moja moja ang'orunye. Tik. Hiyo shamba usitarajie chochote. Orpaeki ake. Neetae ele lolotu awosh etubulua eriaa netubulutua sinche irpaek loonkopir maauni. Perfect. Meeta entoki nintoki expect. Keishunye ina riaa neleku olchamba kivyake. Yes. Neeku indim atoosho lelo shani mara mbili namna hiyo. Yes. O naaji enoshi kata duo irowua enkolong oleng, keeta shida ashu mpaka ake nirobi? Isidai naaji oleng tena rishata naa nashita amu keshita. Meeta sai entoki nikindim atejo ji ketii enirowua. Keshita enkop tukul. Naa nena taa oshi entoki naji tenkutuk oolashumpa perfect conditions telelo keek peesisho. Amu ore irkeek kumok naa paakata ake eesisho naa teneshalishal enkop ashu eirebuk. Milo ake aosh olchamba olchani etoyio enkop. Ata ninye iloshi looji ile nkijape egol oshi ata eoshi ata tenaa nyoo meshita meoshi meesisho vizuri inakata. Saai. Naa ore taa enchan nagira aimaki paibung naa amu imaniki naa eguer ejo ninche etejoki apa meoshi. Ore enchan nagira aimaki naa yani ashu erishata nagira aimaki naa enoshi kata etoyio enkop etaa ore ninye enaduo daa niteru ninye aikaja aimugo openy lemeya enkure mekure etumito nyoo Enaduo enkare. Kake ore eji peeguer inkolong'i ong'uan imiet iwikii are bado bado iko sawa ketii enkare abori olchamba. Yes, neeku bado iko sawa. Neeku piibung ina aitobiraki. Yes. Neeku toosai duo naaji ijoki naaji olairemoni toosai enteipa sana sana oi enoshi kata nijo keshalishal olchamba. Ee, ore taa tenakata saai eme keshita enkop muj? Keoshoyu anytime amu keshita naa. Ning'ito? Ore peme ore nai naa amu kila esiai neesayu tedekenya ashu aa teipa kake mataas naa asubuhi inakata naa eton itu ikaja peetum at least one hour najing'ie olchani nyoo olchamba. Kake tenetasha nikinture akeyie amu mitukui. Keton tine mpaka erishata Kwanza hiyo ndio mzuri. Ijui itasambaza mzuri kwa mchanga. Neelie enkop aelie enkop enkare. Ni create sasa laji enaji toki natejo ormuranketi. Naibooyo entoki muj naji itoki abulu. Neeku orpaeki ake oilepita. Yes. Wow. Kore packages ele shani kaji ikununo? Ketii ele shani packages kiterunye nusu lita. Ekeetae nusu lita, neetae elita, neetae lita tano, neetae 20 liters, lita 20. Nena packages naatae. Yes. Neeku taata amaa eka tenena kipimo nitejo kebaa oloitosha? Ore eka naa ore ele shani naa kelo elita nabo eka nabo. Neeku Elita iwosh nabo? esabu eka nabo. Wosh esabu ajo ekai aja iyata. Yes. Neeku ore tenakata ekai tikitam Niya litai tikitam. Nejia embeneke ejo aas Isawa pi pi pi. Maidim naa aimaki ina tene. Nejia ake etiu. Kayiolo ake ajo isawa. Menyaanyukie iltung'anak. Amaniki ore iltung'anak ekuroki naa maniki aa nkeek are, nkeek uni, kake ketii abori tine. Oleng. Etaa akeyie minepuno. Minepuno. Wow. Olainining'oni, Domei. Yes. Eshomo yiok erishata. Eshomo yiok erishata kabisa. Neeku king'amaa sii olainining'oni. Kake ore enkikilikuanata niking'as aayiolou, kaji aiko aoshito ele shani? Keeta batisho tenkishui ai, tenkishui oo masaa ang, amu embae ina etipat oleng naaji amu tolimu naaji ajo ata ninye etubulutua naaji irpaek naa kidim taata nkishu ashu aa nkineji ntare nenya iladuo paek netooshoki. Kejaa mbaa e biotisho tialo ele shani? Ore taa najoki nanu iltung'anak naa ore osumu naa osumu, so sumu ichungwe kwa sababu ni sumu. Yes. So jichunge vizuri sana igira aitumia irkeek. Neme taa dii elaki muj. Sumu ni sumu. Me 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 nai tenilo aosh olchamba olchani nilotu ake ninya endaa tenena aik nitu intuku. Chukua hii ni sumu kama ingine. Yes. Naa tenitoosho sii olchamba nimincho naa ntokitin epuo aajing amu osumu naa itoosho. Yes. Neeku ore ake piiwosh nintalam. Nintalama ntokitin Keetae taa olchamba. sinche nkineji yiolo taa siiyie enikununo. Yes. Ming'ua olchamba. Neeku ore ake piiwosh nekwatu nkineji neonyu iladuo paek. Paek, yes. Aisilig ajo ore sinye oshi olchamba meuni naake piitokini aisho metijing'a ovyo ovyo. Kake keetae ake. Keya duo ake meya taa meya. Kake Kake kipong. Kake ekijo naa irkeek. Yes. Amu sumui naa. Naleng. Yes. Olainining'oni kaisilig ajo itoning'o ata enkishui ino makeon Ata iwoshito. iyie makeon, yes, yes. Amaa taata iwoshito iyiolo naa ajo keeta osiwuo, ketii osiwuo. Amaa naaji enisugaa ele shani toning'o ninteru aning ajo ijo mira sidai. Yes. Kai interunye kai first aid kai interunye? Ntuku ake enkomom mzuri, eme enkomom naa kisuakino, ntuku ake enkomom, haina madhara ingine. Yes. Ore enoshi kata ingira awosh inchopo inchopo duo Indim ake aishopo meteleku duo ake, indim aishopo teniata. Ore pemiata, mbung'a ake nilo aituku amu Meeta ntukuye. nejo orparakuoni tiap onkinyara nejing'u olchamba. Yes. Wemvest. Ntukui akeyie. Bara akeyie ntukui naa teneeku naa sana sana nkaik. Amu ore likae sesen nemeeta shida, ata sinye enkai duo meeta shida tenejing, kake mii naa nibung'ieki endaa. Yes. Hakikisha ajo ore baada ya kasi, osha mikono. Wow. Yes. Olainining'oni nining'ito mbaa sidan oleng naing'ua enkampuni naji ene Kenagro Suppliers Limited. Naleng. Kiyieu siyie nikincho iyie erishata tenitaasishore ele shani toning'o taa ore piitejo iyie itaasishore ele shani oji ole Mahindra oing'ua enkampuni e Kenagro. Aisidai amu kiata olopisai tene. Tenitodua challenges, tenitodua naaji ingolikinot ashu tenetii ingolikinot niimayie iwoshito ele shani inkilikwanu niata sii enkikilikuanata teniata teniyieu naaji ewueji netumieki itii ewueji naba anaa enitii tapasali ekiata sii erishata ino kake olainining'oni le Sidai FM king'as naleng kiyieu sii nikining shakenisho ele lotaasishore emetonyorriki iyie matoning shakenisho. Yes. Iyata metaa taa Kayiolo ake ajo keoshu lootumia. Kayiolo ajo keoshu. Ekeoshu. Yes. Yeah, wow. Ore naa ina naa sidai naa tenikitum ajo sinanu naa piilo alo aitereu tenitaasishore ele shani nchoo siiyie iyiook toliki siiyie iyiook naleng toliki iyiook yes toliki iyiook ajo ataasishore nanu ele shani ajo sinanu naa piilo alo aitereu naa amaa ele shani kaji ikununo kake etii esimu natii olaini. Sidai FM. Sidai Supa FM. oleng. Ee pae igira airorie Patrick Ole Mantra tenebo Dominic Ole Kipelia. Ashe oleng Patrick Ole Mantra tenebo Dominic Ole Kipelia. Toliki irmaasai ajoki ekiji ng'ae. Kaaji Daniel nara ololenkuyiayu naa manya endaalo olaimutiai tendaalo enkutuk Nkareta. Kesipa pii. Kesipa oleng. Ashe naleng nelo olchani oji ole Mahindra laa ninye kigira taata aikilikuan ilainining'ok tenaa ketaasishore ele shani. Mayiolo tenaa itoning'o ele shani itaasishore naa kejaa? Keisidai oleng ore ele shani nataasishore nanu amu ara nanu ormeneji lenkampuni naji Hot Grain Millers. Naa enkampuni ena sapuk naasita esiai enkiremore tinaalo enkutuk entim. Nikitaasishore ele shani tele ari naa olchani sidai oleng. Yes. Neeku aidim duo nanu atejo aisidai ele shani katukul. Ore duo ena amu kiasisho erishata natulusoyie taata akeyie ilarin kumok. Netigira irkeek aisumbua iyiook kulie kulie ampunini kake ore enaa pee kitum ele shani oji Mahindra oing'ua ina ampuni e Kenagro. Yes. Nikitodua ajo olchani sidai oleng amu kitoosho irpaek naa ore tiatua erishata owikii are naa kibelekenyaki enkop ata natii enyaru neeku oltiren. Neeku aidim atejo ata naa shakenisho ilo shani ajo ore tiatua irkeek lataasishore naa keisul ele shani oji Mahindra. Yes. Neeku eisidai taa. Amaa taata amu itaasishore keeta enoshi kujit ake niyiolo duo ajo sinanu piilo alo aitereu naa ina shumata naabulu naagoli. Kesipa oleng kiata oshi inkujit akeyie nkabilaritin naagira aisumbua iyiook nemening olchani negolu ilukuny. Kiata oshi enkujita naji enaimuruai. Nina. Naa ore ina kujita kegol elukunya oleng kegol ening irkeek. Ore eneitoki aisul kiata enkujita naji watergrass, enkujita naji olaikuyunyoi naa shida sii ina. Nena kujit kiata tenaalo netii sinye enkujita naji olairepirepi. Naajo ketara ilo shani nena kujit nena kabilaritin pookin eitutumo nena kujit muj netara pii. Ore ninye ele shani ele ena kujita naji olaikuyunyoi amu kegol oshi elukunya oleng. Ore taake peer ena kujita naji olaikuyunyoi tine taa eewuo aisho ele shani tik nadol ajo keesisho tolchani pii. Amu enyaanyuk ake ena kujita naji olairepirepi ena naji olaikuinyoi aa watergrass. Yes. Teneeku keer taa pi tapala naa duo iyie kuna ombenek dapashi amu miduaya nena. Ore nena ore itu edoyio enkolong idipa nena ainua iltaai. Neeku esipa oleng nejia nejia taa etiu keesisho olchani kabisa. Neeku ijito meeta batisho taata naata ele shani amu aisidai naa daa amu itaasishore niyiolo pooki toki. Neeku ebaiki keeta batisho naai nayaki olairemoni. Ore duo naa entoki natodua nanu dupoto naa nanu atodua eton naake ninye nanu itu adol ai batisho. Yes. Amu amaa naa keetae naa batisho natii dupoto atua. Ore naa paadol etuata nkujit nesidanu irpaek. Neitu eshoroo aitoki ai amu ore naa ore duo kawaida ore piiwosh naa irpaek olchani naa irpaek naa nemeitoki inkishu duo ajing ine kejing naa anya endaa. Neeku naa maata ai batisho ake ninye natodua dupoto natasapuka amu adol naake ajo etuata nkujit neenyaru nadol naake ajo etisidanta irpaek. Kweli. Neeku medupa naa batisho ake ninye ashu tenaa keeta naa long terms disadvantages kake ore ake ninye ebaiki naa ena rishata amu atiaka naaji enkata edukuya aiterua aitumia ele shani kake adolta naake ajo dupoto atodua eton naake ninye itu adol batisho. Yes. Kerishata nabaa tenakata naa piasishore? Idipa tenakata amu olchani taa ng'ejuk amu ore naa ninche iyiok naa ekintumia olchani sapuk oleng kiyau kiyautua dii iyiok saidi oolitai enkalifu neidipa akeyie taata olapa obo ashomo enkop enaa pee kinteru aitumia neton dii kigira aitumia tena amu eton ninye kiunito kulikae shambai netii likindipa atoosho matodol ajo etubulutua irpaek eibelekenyate neitu enyaru neeku kiata akeyie taata erishata olapa obo saidi kigira aitumia ele shani nikindipa atodol mabadiliko sapuk oleng. Yes. Yes. Ashe tenkaraki ina ashe sii tenkaraki lelo omon naa sidan lilo shani oji ole Mahindra. Ashe oleng. Bwana ni Patrick Ole Mandra ashe oleng. Ashe oleng, ashe oleng. Ai ashe oleng nchere keji ninye Daniel olchakeni obo. Daniel ole Nkuyayu. Ole lewa. Nejia naa etejo? Nejia, pe, nejia. Yes. Iyiolo ajo nyoo? Etejo kindipa awaita ilitai enkalusu. Nitejo kindipa daa ataasisho, kindipa atodol. Mee entoki Olapa, nikigira mee ninye wiki egira ninche aarri. Amaa taa nai entoki niwosh olapa, enje iyie mindipa atodua naa ninye results ajo kai ikununo tenaa ekiyaka hasara In naa 2 weeks. Yes. Puh. Haya, sawa sawa olainining'oni, toliki iyiook tenaa itaasishore ele shani. Naleng olainining'oni le Sidai FM. Likae parakuoni otii olaini. Sidai FM, hallo. Aya tudung'o ina simu kake kingira naake ang'amaa kulie simui olainining'oni tiniata naake enkikilikuanata arashu aa tiniyieu naake nilo aliki iyiook ajo kaji ikununo ele shani. Nena esimu natii olaini Sidai FM. Ninye ina. Supa oleng ole Mandra ele tenebo o Dominic nikiata sininye olopisai tenewueji oji ole Koikai Dan. Oh Ben, sorry. Ben. Ara nanu oloitik temurua. Aji menya naitutai na manya murua. O murua nikimanya. Murua naamanya. Ashe naleng amaa ninye baba naitutai? Nelo olchani oji ole Mahindra. Itaasishore ake ele shani iyie? Ataasishore nanu olchani. Pae. Ataasishore olchani le Mahindra. Atoosho olchamba. Iya. Naa ore ena kop naa keshita nitoki aaku olobobo. Amu enkiapata ina siai. Nejia ake etiu. Neeku naa ore enkiapata ekulo reyieta naa lobobo naa otii. Olee naning ele shani itangasitata te redio nalo dii nayau olchani. Haya. Aitumia pii olchani esidai idipa ataa ore ninye olchamba lai tenakata naa enkiwanja ake. Kiguran indero tiatua. Kiguran ndero tiatua naa olobobo laa ore elde ari eitu aitayu irpaek tenkaraki Ayo otiaki. atoosho round up 2,4-D. Anyaakua aitoki aigilie ele likae shani ojo Maguguma. Neitu ake atum irpaek telde ari tenkaraki olobobo sapuk negiru ake ilo obobo lelo keek. Oo taata pilotu aosh Mahindra. Ore tenakata nabo aosh Mahindra kadolta ajo ketii dupoto amu idipa olchamba ataa enkiwanja. Ayo otiaki. Netubulutua ninche irpaek? Etubulutua ninche irpaek pii. Aye. Naa nkopir ong'uan tenakata. Hayo tiaki. Inkopir ong'wan tenakata irpaek eton naa eng'or ninye ilapa apaitin ooji kenya enkop ilapaitin oong'wan. Ehe. Naa ore piiyiolou maajabu ng'ole ikutalala ewiki anaa paawosh wiki atoosho apa Jumapili naa Jumapili ng'ole. Ehe. Nesula olchamba tiatua enkiwanja. Ee pae. Neeku ataasishore pii olchani yiolo ajo eisidai pii. Neeku ijoki iyie irmaasai sidai ele shani. Kagira ajoki irmaasai tenakata lemurua lolopito loormeli laaning'ito eisidai pii olchani amu aitumia naa nanu. Ee. Eisidai pii ninye olchani etii naaji likae leratia otoosho enkae olong olchani olchamba nepiru tele ari. Ehe. Ee keloito duo aitoki ajo enkinyang'a etejo aitukoi enchan taadoi round kaitoki aikil olchamba round. Ayo tiaki. Ee toshomo dii ing'oru Mahindra amu meeta atoosho nanu ilo bobo lai muj niyiolo naa olchamba lai eneyia netaa naa etiu tenetaa enkiwanja kiguran ake nero tiatua olchamba iduaya ake pooki toki. Ahee. Wow, ashe tenkaraki ina. Neeku ajoki tenakata irmaasai pooki lainining'ito olee entumia olchani amu aitumia nanu naa aisidai olchani pii. Ehe. Neeku isidai pii olchani amu ataasishore. Ashe oleng. Ashe. Ee ajo ashe oleng. Ashe oleng menye ashe naitutae. oleng. E baba naitutae. Ee tidialo. Hey. Etejo naalo ena shumata tene enkalo siapei tende. Etejo temurua. Emurua. Ee murua. Ee murua. Naa keuni taa kweli irpaek tinaalo oleng. Alafu nitoki iyiolo ajo oloobobo naa lelo amu kenyikita naa idialo. Neeku etejo olchani Etejo taake piinepu olchani oidimu olobobo. Etejo ore apa telde ari neitu nanu atum irpaek. Etejo atoosho apa kulikae keek lekulie ampunini nawosh. Ekenua ninye Apa ninye- aotiki ninye nanu ajo kaja naaji. Kumbe nejo ore paalotu aosh ewiki nabo kekweta nero tiatua. Naa ore tenda nkae wiki Naa kalotu ikwaya aasishore kikwetita. daktari nining'o taa paalotu alimu enikununo. Ata yie. Ee. Sawa. Yes. Yes. Mekure mayieu napik Mekure iyieu nining. Ng'as oshi aduaki motorik enkare mining iyie enikijo. Keton apa ilo kiti Olainining'oni tiniata enkikilikuanata tiniata siyie obo otaasishore ele shani. Latoning'o. Lelo loopeny enaitore latoning'o. Ejo iyie kata nanu ng'ae pamalo aasishore. Esimu natii olaini olainining'oni. Sidai FM, hallo. Sidai Nina. FM ena. Iba. Ee. Jeremia. Ee. Aha, sawa sawa tenemiata Nanu swali. ajo Jemeria. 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 Teniata swali tafadhali olainining'oni lai Kilikuanu. Lakini Mahindra. Yes. Sidai FM, hallo. Oi. Ibo oye. Oi. Oye. Amanamaye. Eh. Ndio. Ehe. Eh. Ajoito ake naaji kama doi teniwoshiwosh ilo shani iun ake empare niwosh kila siku niun niwosh kila siku mechuchunga naishu embolea tenkop metaa mokure eeta irpaek afya. Ehe, sawa sawa ikiwalikini. Ee kake atii toolkuepa ainyang'u amu isishuoki naleng. Aya sawa sawa. Neeku ina maswali aata. Aya, ashe oleng. Eh, Ore entoki naimaanisha ena mama Anaake. naa continuous. Niwosh tele ari, niwosh telde likae, niwosh telde likae. Eh, oh, mpaka neeku irpaek. Ah, na. Ya, ya. Iwosh naa amu kitejo naaji lapaitin oong'uan ake etii duo olchani enkop Nejia ake etiu. neishunye ilo shani te- Neeku ore ake piiwosh tena season Nintoki ake awosh tenakata tendae season. naa intoki ake awosh tenkae. Yes. Amu lapaitin oong'uan ake eishu. Nemeeta entoki naiko enkulukuoni, itoning'o ninye ajo katiaka keeta fertilizer Ehe. naa katiaka kitobir enkulukuoni sawasawa kitanana. Ehe. Neeku ore irpaek linono kitopir. Keroku. Okay. Amaa ele shani, yiolo ajo ketii sinche irkuti kurt ake otii atua nkulupuok. Ketii loibooki irpaek enkop eitu ninye eilepu pii. Le kesesek kwanza naa ile. Keishu nena kurt. Iya. Itasaidia kabisa. Metaa Hiyo kitenga dudu pii. kisha kabisa. Meteleku naa nisulaki naa duo tenintoshora orkiti aitushulaki orkiti shani loruto. Kwisha utaona taabu ya dudu. Meeta shida nitushulakini. Itushulie loruto. Metaa ore dii ninye tenintushul olchani lorkuto naa Ore ninye iltung'anak oitumia kajo naaji tenaa amu atoning'o naa loitumia keyieu naaji nainkilikuan ajoki kejaa iyatata problem orkurto amu kajo tenitushula mayiolo teneitu ninkilikuan siyie utasikia. Sawa, ngoja enkae simu natii olaini. Sidai FM, hallo. Sidai Nina. FM ena. Ipa. Ekitumito yie. Ekitumito yie pi. Eh. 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 Ehe. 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 Eh. Kake amaa isidai amu itoning'o? Ee. Ashe oleng. Kiponu Transmara tenda wiki. Aya Ashe tukul. oleng. Itoning'o ajo etejoki kiponu Transmara tenda Neeku ore wiki. enda wiki nitii Transmara. Kitii Kilgoris. Yes, enda wiki. Olduka le Kilgoris. Yes. Naa nchoo ninye kiimakita ina pee aliki naa neidim anotie yiok kesho amu kira naa mobile, kira iltung'anak wanasunguka. Ore kesho tenitii emurua ontulele, kitii taisere ilo sokoni loontulele. Amu keetae taa kuna tulele kuna Kuna tulele iloito Narok. Mee nekua tulele. Oh, mee nekua tulele. Mee nekua tulele emarti. Oh, metaa tena tenitii ena kuna tulele taata taisere sokoni Taisere sokoni ooltulele ooltulele. ena Narok East. Yes. Narok East. Yes. Kuna tulele tinigiroo eor ekule. Yes. Tinigiroo penye. Yes. Basi. Ekitumo tine. Nidou te Suswa. Yes. Basi. Sokoni loontulele Kesho kitii tenebo. Ehe. Osokoni lololung'a kesho kitii tenebo. Utatuona hapo ilotu aduare yiok teniata swali, teniata enkiti swali yeyote. Tupatane kwa hiyo soko mbili. Jumatano kitii Narosra ndio nikidoiki Loitayu. Tunasunguka hii wiki yote kuwatembelea lelo airemok pookin. Yes, yes, yes. Wow. Dami, ore kilikuwa kopinyo enkitesheni pee kishukunye olainining'oni king'amaa isimui naabayie nikintoki sii ayiolou nkulie baa naake etipat naipirta Mahindra. Olainining'oni milamari kishukunye iyiok terishata. Milamari. Kiti nanoko osupuko lang'ori nturo tenkorio kiti nanoko osupuko lang'ori tejarriyiani tekisokona nkindip ele shani. Narosra, Narosra. Etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito yiok te ip nabo ouni ompointi imiet aa Sidai FM. Orbali temurua Sarara nainining'ito Sidai FM najoki olosho pookin lo Sarara mainining'o. Embuku oorgalatia ematuele orkereri lenye liare nejo nchere entaretokinoto ilolan olikae olikae amu tena intabayaya nkitanapat e Kristo. Olainining'oni lang kiomonito ormarito le Punti eretoto tenkaraki orbarnoti lenye otamoyia terishata naado oolarin oora imiet. Ekeji enkarna enye Duncan Lekakeny Punti. Etabaaki toosipitalini naapaasha nebakitai tena rishata te sipitali e Moi Teaching and Referral te Eldoret. Etabayie bill 5,500 negira aponari anaa nkakeny retoreto olashe lenkiteng' ai. Kiomon iyie piiret ele marei tenkiti toki nikitamayiana Enkai eimu kuna ambari ormosori 7 9 6 3 1 7 7 4 3 aa 0796 31 77 43. Kimayian Enkai tenkaraki eretoto ino. Orbali temurua Sarara nainining'ito Sidai FM najoki olosho pookin lo Sarara mainining'o Sidai FM 103.5 amu ewang'an ng'ejuk. Nanu Emilia Lekoikai temurua Mako nainining'ito Sidai FM 103.5 najoki iltung'anak le Mako mainining'o Sidai FM amu ewang'an ng'ejuk. Sidai FM, Sidai FM, ewang'an ng'ejuk. Laiguonok le Baal otorikoyie Jezebel neyaki Isiraeli ntililia nepaash enkoitoi Enkai nesuj Baal tenebo Ashera nena aitin Enkai netung'ani negolong'aki Enkai naisho keper enemetumi toki nanyanyukie kejo Olaitoriani meetumi Enkai meetumi Enkai enyanyukie Enkai olaime enyanyukie enolkeshenge ate noormokododo kaitin olokolala meetumi Enkai. Pelilita pelilito orkingai eriko olosho doinyio le Karmel elotu Eliya nejoki iltung'anak ikukashasha akenya watu tondamunot ai tenolaitoriani Enkai entusuj kake tenabal naomon entusuj amu aikincho pokira lasari ore ake Enkai naolu tenkima naanyunye Enkai meetumi Enkai meetumi Enkai enyanyukie enolmakui ejo etiu enolchalala enyanyukie Enkai orete epororie otulusoitie meetumi Enkai. Neishori Baal olasar metejo peyie etumoki aitadoiki enkima neisirakini omipira enkolong peyie ewaliki ilasujak lenyenak eitu etum oltoilo nejo Eliya ebaiki neiroro negira adamisho kedung ilewa ate tolalema amu nejia etiu orkerreti lenye eitu etum ewalata meetumi Enkai meetumi Enkai enyanyukie iyie enaipoki enayiang'akini olkeek neishori moyoko kule peyie eshoro kayu tumi Enkai. Nebau enkata naishooyo Eliya olasar lenye aitarasaki Enkai neipot Eliya enkarna Olaitoriani nejo naai aomon toning'o amu iningisho netoyu enkitedou toloing'ang'e neinosa olasar tenebo osoito ore peyie edol iltung'anak ina neirukokino pooki Olaitoriani nejo ninye Enkai meetumi Enkai meetumi Enkai Enkai ekule poti naishori kule siote enyanyukie silati ekiporikinye Aha, merumie nikinyanyukie. Meetumi Enkai. Merumie nikinyanyukie. Olainining'oni lai Stephen Lekin. Yeah. Amadi. Metumie olikinyanyukie oshi enikinyanyukie. Enkai? Eh. Olikinyanyuk. Amaa dii oshi ntoo taa maikilikuanu ena tenkutuk oongeresa pee meyiolou kulikae ainining'o. Kainyoo ejo olaitoriani? Kainyoo ejo olaitoriani? Kainyoo itodolu ina? Olaitoriani. Olaitoriani. Olaing'urrieni. Kai naing'urrie? Pae. Paijejo kila Ake taa sapuk amu isapuk naa dii enkarna enye. Yo olaimurie. Olabani. Ai Ore peeji Enkabani. Eh. Kayieu peeji Olabani. Eh. Olaitoriani. Eh. Ojo taata kejo Stephen Leven metumi enikinyaki. Oh yes, ing'ua enkampuni naji ene Kenagro Supplies Limited. Yes. Kiyieu nikishukokino amu eshomo iyiook erishata. Eshomo iyiook erishata naleng. Metoliki iyiook siiyie daktari ajoki amaa taata ena ampuni naji ene Kenagro Eh, Supplies ndio. Limited. Lelo olchani oji ole Mahindra Mm. nitoning'o ekusitoi toolubot pookin. Yes. Toning'o taa Ehe. toliki siiyie naa iyiook ajo amaa toolubot naapaasha ena kaunti enkare narok ashu doi torkaji odo amu kening'ito iyiook esidai etii lotii Laikipia etii lotii Samburu toning'o Naa taa ilairemok sininche. ketii dii ninye nena lubot pookin enkop enaa kai iko peetum. Ore taa tenkaraki erishata Yes. naa maidim atolimu pooki kayieu ake najoki general ketii olduka pooki likitaanikita. Kore tena Narok amu ninye naa sai etii erishata nagirai aunisho orpaek nanoto ninye isimui kumok oltung'anak loontulele ejito ake kitejo maape metii kitejo maape metii. Yes. Ore taa tenitii emurua ontulele ore kule nishomo ntulele nitejo abaya ilo sokoni loontulele itala shomo taata ilo duka oshi oji ole Mosiro. Etolikio ninye openy intae ajo egira alotu kake etabawua duo taata. Ore piiyo taisere eitum. Nilo likae oji Zebra aitum. Etii lelo dukai muj naa maipot pooki tenkaraki ina. Anaa ekinchosho? Tolimu akeyie ninye kwanza lelo loontulele liloito taisere. Ore ntulele ketii lelo dukai muj. Neisul Mosiro o Zebra. Welo oji Sunrise. Keyiolo ninche oopeny. Mosiro Agrovet. Mosiro Agrovet. Yes. Netii Zebra, etii olduka oji Zebra. Yes. Nitum emama naji Mama Esther. Nitum naa te Mosiro mama naji Penina. Ekintoki aelesea musuri. Ndio. Nitum naa ore aitoki te Mosiro ketii enkerai naji Sylvia Saoli aa Sinante. Ekintoki aelesea Sinante. musuri. Yes. Ekeji Sinante. Ekeji Neeku Sinante. mintoki ninye alo ajo Sylvia milo aony orkejep. Shomo tiaki Sinante. Sinante nchooki olchani oji Mahindra etejoki tolikioki musuri tena. Ndio. Yes. Ore peekipuo emurua nairragie enkare amu iterua naa season tina Nejia alo ketiu. Mm. ketii taa dii lelo dukai muj le nairragie enkare neisulaki olduka oji Chania. Kwanza Nepuo. kwanza naa tapasali matejo lelo dukai pookin omirieki irkeek lolchambai amu Yes. pemilo olduka pookin ata olemirieki endaa ajo nchooki ilo shani. Olduka omirieki olchani lolchamba yeyote. Ndio, yes, Agrovet. Agrovet pooki. Ndio. Shomo olduka oji Chania itum naa enkerai naji Purity. Nilo olduka oji Pharmastos itum oltung'ani kijanai oji John Saina Selembo. Ketii taa lelo kulie muj oomanita ketii lelo dukai pooki. Yes. Ore taa kulo maasai leorre kule amu ketii dii olduka otii eorre kule. Oh yes. Oniawe Tundulele. Yes. Ketii olduka oji Gitakem amu Agrovet ijo Agrovet natii eorre kule. Inepu oltung'ani oji John ekimiraki naa ekielesea mzuri. Nejia ketiu. Ore piikipuonu town aa Narok Ele kerenket. Ele kerenket. Yes. Amu ene naa duo nitutum pooki. Naa keponu leloita Neponu, ndio. Ore peeku ele duka. Gootumokinoi. Gootumokinoi. Teneeku ele duka naa itumie kulo dukai. Shomo olchekut. Yes. Etii taa enewueji neji Irmajii amu kaji ina arna eyiolo iyiok. Epi. Ena gorofa ormajii. Eton eitu ilang osargam. Eton eitu ilang osargam. Itum Tenaa olchekut. ine kedianye iloito iimita ele baribara tenidoyio tenaa ilata naji ene Shell. Yes, hoo, nikunari nejia. Etii oligiro oji Solai maiterunye ninye ilo. Oh yes. Ore itii ilo baribara etii olduka oji Solai. Inepu orkijanai lormaasai oji Oletanin. Oletanin. Yes. Ekitii oshi Enkai. Iwowo lelo Najo kidoyo. Iwowo lelo. Iyiolo taa ninye. Ekintoki aelesea musuri bila haraka. Nikiliki enikununo ele shani, nikiliki enilo aikunaki, Yes. neeku ketii ilo duka. Nigiroo penyo nilo olduka naa oji Olchekut, Agrovet. Ninepu emama naji Esther naata ilakir. Ekielesea musuri bila haraka. Netii sii naeni. Netii ketii olelepore, netii orkijanai oji olenaduo soito. Taelesea musuri, etii enkerai naji eno olenaeni naji agira alau enkarna, agira arikino enkarna, etii olenaeni. Nitakuelezea mzuri. Naa tenkaraki erishata. Nisiseme jina. Unajua Kwa nini nisijui? Keji kaarikino dee enkarna Ala atopite. Todua amu eimina enkarna. Nipuku Kake tine. naeni ake ninye. Eno lenaeni. Yes. Kayiolo. Nipuku tine nilo etii taa dii olduka naa oshi oibung'ita ketii taa dii ketii ildukai oota loonkishu. Ore piilo olduka ele oji ole Kimelo. Keeta tukul. Oh, nepuoi te Maatawas. Te Maatawas. Shomo olduka oji Okimelok, itum orpayian oji Johnson ole Nkuruma. Lilo daktari, kelotu oshiake ene. Baas, ninchome enkiaku ole Nkuruma, wapi dawa. Ndio. Teneewuo duo niyieu noo Hoswan, niyieu nyoo nishoroo, mintoki alang'ilang'a. Nifanya shopping mahali moja. Ndio. Nkilikuana ole Nkuruma, tiaki ore olchani. Oltung'ani oji Alan, daktari. Ndio. Ekiliki lelo payiani mahali utapata. Olchani venye utatumia. Nikincho. Nikincho. Nikimiraki. Nikipuo olduka oji pamoja oing'orua olchekut. Pamoja agrovet. Inepu orkijanai mayiolo iyiololo kajo iyiololo ake orkijanai oji ole Kiok. Nilo. Sininye mulee oyok. Maana esupe emuyoo itum sininye tine. Etii sininye ine. Yes. Ekielesea mzuri bila haraka. Ndio. Ore naa tenkaraki erishata ketii kulo dukai pookin le Narok Nejia ake. loonosim lelo muj akeyie amu maishorita ina erishata matolimu pookin. Nejia ake etiu. Ore pee Ololulung'a. Ore ololulung'a Yes. ketii olduka otii engorofa oji Parksons. Ndio. Inepu enkerai naji Winnie ole Kiok. Yes. Naa enoormaasai. Ketii kumok akeyie lolo Kiok. Ai otii ake matunda ine. Walisomea hii kazi. Oh, yes. Neeku merits naatipika nene. Yes. Yeye pia ni daktari. Ndio. Atakueleza. Yes. Ekiliki kabisa. Winnie. Winnie. Etii enkalo engorofa. Etii enkalo engorofa. Etii engorofa. Engorofa koon abori. Engorofa koon. Yes. Nidoyio alo ololulung'a liabori. Ketii olduka otii oji Betafam. Nepuo orpayian oji the name is Potea. Aina shida. Nebaiki ake. Ololulung'a. Yes. Yes, inepu orpayian etii olduka oji Betafam ololulung'a. Ndio. Keji kaiminita enkata aisuru. Ketii ololulung'a pooki. Emotiaki apa ayiele. Amu itum tenkaraki erishata ketii lelo dukai pooki. Ndio. Yes. Ore nigira alo naa Kilgoris. Ore pee ilo Kilgoris, ijo naaji kanu ilo Kilgoris. Kalo Kilgoris enda wiki. Yes. Ore pee itii Kilgoris. Neeku nanu lang'asie naale Kilgoris amu kalo naa nanu noo Jumamosi. Ogira aitangulia. Ekilo aanyu tine. Aya. Ilo Kilgoris. Ndio. Ore Kilgoris town itumie olduka oji Family. Le mama naji Helen. Ndio. Helen peewa dawa. Epi. Etii olduka otii Irkarian oji Midas wemurua itumie ilo shani ine. Nilo Enoosaen etii ildukai otii Enoosaen. Yes. Itum tine. Lelo maasai pooki lewueji neji anaa lelo naaji ooshi esimu te ketii Leporoko netii lewueji Olorgoria. Olorgoria naa atejo ketii olduka oji Midas. Oltung'ani oji Peter. Yes. Yes. Oh, ndio. Midas. Kalo aikilikuan taisere. Yeah, Midas. Tenalo. Shomo Midas. Ndio. Yes, utapata hiyo dawa hapo. Wow. No Kawai, Yes. ore piilotu te Kawai. Amu kajo kajo naa ore tenitii Kawai. Ketii sinye nkorkori. Ketii nkorkori tukul. Ketii olduka oji Miracle. Narosra. Narosra shomo Naretoi. Oltung'ani oji Ken. Nedou mpaka Loitai neponu ayau. Ore Loitai kipoito tena wiki. Neeku tenitii Loitai, we are coming. Enda Sikira. Oh. Yes. Nikiku interunye Morijo. Yote. Nilo Tutazunguka hiyo kijiji yote. Yes. Ah. Yes. Wow. Ashe naleng ata Ata Wasongiro. oodoi oodoi dialo mara anaa naikarra. Ore tina alo naa amu enkop oonkishu. Yes. Ketii ildukai ketii olduka oji Olosho. Olosho. Yes. Oltung'ani loletoya. Wow. Ashe naleng amaa naaji atoosho ele shani excess olchamba lai kainyoo naasa? Apik saidi. Ore piipik saidi tencho ninye aimaki entoki naijo ina. Ore taa ele shani enikunakini oltoo tipika mililita 250. Ndio. Kigero tine openy. Ore pee Oltoo loo litai tikitam. Yeah. Weka 250 ml. Ore peitu kimbung shomo olduka nkilikuanu musuri. Yes. Mepiki saidi ya hiyo. Amu ore piipik naa kepej irpaek kishook. Metaa metaa keer. Meer. Kitu. Kirutie ake peno. Yes. Ninepu orpaekio laijo keeta enkopiro nabo naa ijo ketaa kiba. Mepotiki. Yeah, amu inchoo olchani excess. Yes. Anaa enitoning'o naaji ladi payiani otooshutuo isimui. Yes. Ashe Dan temurua ketejo naaji aa murua? Nkareta. Ketejo Olaimutiai, Olaimutiai. Ormenejai le IMP natii Olaimutiai. Itumia ninche kajo ketolimuo naa ajo kintumia iyiook olapa msima. Netolimuo nkujit naatama. Ashe. Etii naaji orpayian otoosho tenaalo Menya Naitura. Menya Naitura. Ketejo naaji Murua. Murua. Melili naalo. Pae Melili. Yes. Itoning'o naa sininye ilo. Kajo ikumok taadii amu atololong'a ake etii kajo isimui naake ina nemekira Kesipa, kesipa. Neeku kajo itoning'o taata shakenisho. Olchani sidai oleng. Ore piata naa swali yeyote kebolo nambai ainei esimu. Nchooi nambari esimu. Namba yangu ya simu. Ormosori 7 nabo nabo 8 ormosori 6 2 5 4. Nyaaki sii tolikita naa kibung amu Ormosori 7 nabo nabo isiet ormosori ile are imiet ong'uan. Ekitum tenena ambari. Teniata swali, piga simu. Ekitum tenena ambari. Idipa atoosho. Idipa atoosho. Eton atii studio. Ashe oleng, ashe tenkaraki Enkunaji penyo. Tapasali lomaasai enchokio maidipa amu nene naa esimu natii sininye studio tene. Ashe tenkaraki kuna baa sidan neton ake kigira aapuo dukuya kinteng'en Tang'asa ake irmaasai. kidumu. Ashe. Naa teniyieu sii olchani ekinchori ekilikini enitumie saai. Neeku shomo siai irmaasai. Ashe. Mayiolo tenaa keeta embae nabo nintabayie tenkaraki enkata. Kaata embae nabo emusho. Yes. Ore iltung'anak looloitai, iltung'anak le Narok-Sura amu kigira aaponu inaalo. Etii olchani liyiolo loji Amaron. Kejo ninche openy Amaron kake eji Emaron. Emaron. Olchani ele le kurto oret oleng toorpaek. Enakata etubulutua irpaek. Yes. Hiyo dawa keyiolo ninche openy aajo ilo ake olchani oidim aishu ilo kurto. Yes. Si kila dawa. Keetae taa irkeek ooshi kake keer keeta apa ore ele shani liwosh naa keetae olemeer irmosor neetae oloor kulo ootubulutua kulo duo kurto ootubulutua. Kake ore ele oji Emaron naa keer entoki natubulua eneton eini wenatii tayari anya. Neeku migil naa nabo kata ake keyiolo ninche openy Emaron. Itum ninye olduka oji Kimelok. Tendewueji. Tenewueji ake ele duka ake naaji likijito Kimelok enkirikuata ole Nkuruma ashu Alan. Right. Chonjo kabisa. Ashe Ashe oleng tenkaraki erishata ino Yes, aidipa. Ore sii tena Osura naa itum ninye olduka oji nareto olelo muj omanita. Wow, ashe Yes. tenkaraki naa ashe olainining'oni le Sidai FM king'as iyiok aikonji pee kishukunye terishata nemiado. Manfato kwati kwele mandrebere enkireshani. Tenebo nanu Dominic Ole Kipelian. Yes. Kitejo ashe oleng tenkaraki sii lelo otereutua irkiliku lenye aikilikuan maswali. Lelo ooshito isimui nejia. Yes, keng'amu oldakitari kake kitok nchooki mipang'a tenewuei. Pee etumoki atang'amai. Yes. Kitejo ashe milamari olainining'oni kishukunye terishata nemiado. Milamari. Sidai FM ewangan ng'ejuk. Sidai FM, Sidai FM ewangan ng'ejuk. Hallelujah. Toto la Kimasai, name Kimana Record. Oh, glory to Jesus. Oh, menangenago, karago laloro. Arenjungore, teyebe, ebabalai, ebologi shomi, teduguya malaika. Nemairo ya damo, nenago, darasi. Nenangenago, karago, laloro. Hallelujah. Arenjungore, tegebe, ebabalai, ebologi shomi. Teduguya malaika, nemairo ya damu, nenago darasi. Enangenago, anago laloromi. Hallelujah. Arenjumore, tegebe, ebabala, ebolo ishomi, teduguya malaika. Emairo ya damu, nenago darasi. Olaitoriani olo, merilira ishore laijoyie, meti teyagaidin. Arijinga shumara, olaitoriani kanyo, nalo teneboye, nemaito ya damu, nenago Embuku oorgalatia ematwele orkereri lenye liare nejo nchere entaretokinoto ilolan olikae olikae amu tina intabayaya nkitanapat e Kristo. Olainining'oni lang, kiomonito ormarito le Punti eretoto tenkaraki orbarnoti lenye otamoyia terishata naado oolarin oora imiet. Ekeji enkarna enye Duncan Lekakeny Punti. Etabaaki toosipitalini naapaasha nebakitai tena rishata te sipitali e Moi Teaching and Referral te Eldoret. Etabayie bill 5,500 negira aponari anaa nkakeny. Reto reto Olashe lenkiteng' ai, kiomon iyie piiret ele marei tenkiti toki nikitamayiana Enkai eimu kuna ambari ormosori 7 9 6 3 1 7 7 4 3 0796 31 77 43. Kimayian Enkai tenkaraki eretoto ino. Sidai FM, Sidai FM, ewangan ng'ejuk. Olairemoni loorpaek, meekure duo inyamal tenkaraki enyamali orkurto. Kiyaka enkampuni e Farmfix Africa Company Limited ewalata nabikoo tialo enyamali orkurto aa olchani sidai te pookin oji Amigard woor irkurt loompukunot pookin oitanyamal olairemoni loorpaek. Ishaa niwosh ele shani oji Amigard irpaek linonok tenelo nidol enyamali orkurto. Ishaa nipik ilitai 20 enkare ele shani ngrami 5. Etumoyu sii ele shani oji Amigard te kuna kirikinot 10 grams, 20 grams, 50 grams, 100 grams, 250 grams, 500 grams o 1000 grams naitum te Agrofert pookin nikitaaniki. Teniyieu niyiolou nkumok naipirta ele shani, tooshoki olesaya tormosori 7 2 9 8 5 8 5 4 arashu amara nkishu tormosori 7 1 8 9 4 4 6 ormosori 1. Ore Amigard naa ewalata nabikoo enyamali pookin orkurt tolairemoni loorpaek. Yesu, sejambe. Yesu, beishiwa. Ah, Yesu, Yesu, sejambe. Yesu, beishiwa. Yesu, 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 sejambe. Beishiwa. Yesu, Yes, yes, yes. Yesu lenyamae. Yesu, Yesu, Sidai FM, Sidai FM, ewangan ngejuk. Embuku orgalatia ematwele orkereri lenye liare nejo nchere entaretokinoto ilolan olikae amu tena intabayaya nkitanapat e Kristo. Olainining'oni lang kiomonito ormarito le Punti eretoto tenkaraki orbarnoti lenye otamoyia terishata naado oolarin oora imiet. Ekeji enkarna enye Duncan Lekakeny Punti. Etabaaki toosipitalini naapaasha nebakitai tena rishata te sipitali e Moi Teaching and Referral te Eldoret. Etabayie bill 5,500 negira aponari anaa nkakeny retoreto olashe lenkiteng'ai. Kiomon iyie piiret ele marei tenkiti toki nikitamayiana Enkai eimu kuna ambari ormosori 7 9 6 1 7 7 4 3 0796 31 77 43. Kimayian Enkai tenkaraki eretoto ino. Menya saiguran supa oleng. Woi, sidan taa kulo paek linonok. Kelio ajo iramatita. Supa oleng, kashipa oleng. Naa sidan irpaek lainei anaa enidolita amu karamatita naa. Wa, kaa kisudoroto doi ena ninoto iyie? Aajoki eme doi ninye enkisudoroto. Ng'oto Lemayian. Ataasishore naa nanu ena polea naji ene Yara Miller Power. Aunie irpaek lainei ina paa sidan aikonji. Woo! Ayio tiaki. Ina kitaasa? Ai hapana. Atunie irpaek ina polea. Ore peebulu abaiki nkung, basi naosh Yara Fera Amidas o Yara Fita Crobos. Naa ina piidol ajo kipilipil negoli sii. Shomo taata tuuno irpaek linonok tena polea naji ene Yara Miller Power. Ore ake peebulu abaiki nkung, niwosh Yara Amidas o tenebo Yara Crop Boost. Ore sii enias, indownloada ilomon le Yara Farm oipirta oloing'ang'e piitum atayiolo mbaa enchan enikununo wenkata sii niunisho. Itum embolea e Yara tooldukai pooki likitaaniki le Yara Agrofert. Arashu iwoshoki Rafael Olemayone tormosori 7 2 2 4 5 1 9 7 arashu iwosh olaini lemilak toki lormosori 8 0 0 7 2 0 5 1 7. Yara Fertilizer, empolea sidai nelelek nemeinyal enkulupuoni olchamba lino. Etaboloki taata mayianata, nemetii likae oidim aikenoi. Etiaka Enkai papa lang Yes, hapo ndio nilikuwa nataka. Usiende shati kama. Ndio. Unanipeleka Entang'amayiamayianata. Entang'amayiamayianata. Emayianata naing'ua shumata. Entang'amayiamayianata. Oh yes, olainining'oni lai osinkolio omelok kabisa etabaiki iyiok ildaikani oora artam otulusoitie te saa tomon aare enteipa. Osinkolio otaranya Agnes Oinka, ninye nataranya ilo sinkolio. Neeku osinkolio sinye ojo enkoitoi. Osinkolio oshi otaranya ojo Enkoitoi. Yes, nejo sii osoit oishu olaitoriani. Itanapishe olaitoriani. Sinkolio kali kali. Nemayianisho. Nemayianisho. Nigusa iltauja. Nikimseyiaiseyie. Eshomo yiok erishata kabisa olainining'oni lai nikiata orkilikuai le tipat oleng oing'ua enkampuni naji ene Farmfix. Olairemoni lorpaek meekure duo inyamal tenkaraki orkurto, iyiolo ajo keeta orkurto laa asara eyau. Keeta orkurto loyau asara oleng olainining'oni ingira iyie aarare esiai ino, nikijo ake duo orkurto ayakikisha ayaki asara eyieu neidip iladuo paek linonok. Tapasali mintoki anyamal tenkaraki orkurto amu nena walatanapiko olchani oji Amigard oing'ua enkampuni naji ene Farmfix Africa Company Limited. Ore ena naa walatanapiko orkurto olchani sidai te pookin oji Amigard oor neishu mpukunot pookin orkurto nikintanyamalita ira olairemoni lorpaek. Ore ele shani oji Amigard naa irpaek ake ewoshi, tayiolo taa sii ina, irpaek ake ewoshi. Naa ore eninkunaki naa nchere ore 20 liters, ore litai naara tikitam oloshi derkeny oloshi too le 20 liters loo litai tikitam neishaa nipik grami naara imiet. Ore ele shani keeta grams, ore packages enyenak naa grams elotie, keeta 5 grams, 10 grams, 20 mpaka nebaya 1000 grams. Neeku ata tenaa orparakuoni kulo likijo le small scale farmers, kulo lolchambai kutitik, eton aa eka moja, eka mbili, eka tatu, ne ata mpaka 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 tenilo ata ekai naba anaa nyoo ekai iip orpaek. Sawa sawa, ketumi ele shani toonkiririkino pookin olainining'oni naba enaa eniyieu. Eishaa niwosh ele shani lino lorpaek kat nara uni anaa pinteru aun mpaka enkata nilo aikes. Toning'o, indim atoosho etii enkop niyanyu metubulu piwosh katitin are etubulutua kutitik tenebo sii ata ijo piinkes. Kake ore enikijoki iyie naa nchere milo ake awosh ele shani ata ijo piinkes nkolong'i naapishana. Toosho nincho ebik iwikii are uni pitumoki ataasa enkikesare tenaa ninye duo iyieu. Ketumi ele shani te agrovet pookin nikitaaniki olainining'oni lai. Itum te agrovet naji Pamoja, Olchekut, Nosim, Hitech, Solai, Siana tiatua ele duka le Narok. Ore tololung'a itumie sii Parkson tenebo o Solai tinaalo ololulung'a. Ntulele olainining'oni itum te Sunrise, Zebra, Mosiro, Samkim Agrovet nade pookin nikigira aliki iyie. Ore sii nairagie enkare itum te Siana, itum sii Farmgrow, Chania, Moskim. tinaalo enairagie enkare. Ore itii Mulot, iltung'anak otii Mulot nitum utapata pale Imara Agrovet. Ukiingia pale Imara Agrovet nitum ilo shani oji Amigard. Kilgoris etii enkaji naji Josemo Farmlink Green Grow tinaalo ajo naa nanu naa e Kilgoris. Teniyieu niyiolou sii nkumok olainining'oni lai naipirta ele shani oji ole Amigard tenebo enkampuni naji ene Farm Fix naa ninche oitaituo ele shani, tooshoki oltung'ani oji ole Saaya te 0729 845454 arashu mara nkishu te 0718 944601. Ore pinko nejia olainining'oni nikilikini nkumok oleng naipirta Farmfix Africa Company Limited tenebo sii Amigard olchani lorkurto oisul te pookin laa ninche oitaituo nilo aramatie olchamba lino peemintoki aimaa nkasarani anaake anaake anaake. Nejia ikununo mbaa shomo yiok erishata kabisa. Orkilikuai dorop oing'ua enkitesheni keshukunye terishata nemiado. Sidai FM, Sidai FM, ewang'an ng'ejuk. Sidai FM, Sidai FM, ewang'an ng'ejuk. Kajo nanu nkarna Ole Kateyia namanya nanu Orkeju kasham ainining'o Sidai FM ntomoni saa o saa siro. Kaji ng'o sipai nara nelipirali ani kasham ainining'o Sidai FM namanya naiparikeju. Kaji nanu Karailokisho namanya Baringo kasham ainining'o Sidai FM tasaranu teipa amu keyaki yiok ntokitin supati todua pooki ntokitin naduaki nimikiyiolo naa kasham Sidai FM kera apa ninye clear. Kaji taa Katoni te Kokodo namanya nabata miai nasham oshiake ainining'o Sidai oleng tenkaraki keeta nkiteng'ena oleng duo naiteng'en iyiok orerei le Nkai nikijo naa duake ashe oleng. Kaji ng'o Nasinyai nara Lokodo namanya Naparikeju nasham Sidai FM 77.0. Samburu County, Samburu County. Kitabautua. Taboloki Sidai FM eimu 99 o naudo. Baawa, baawa. Etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito yiok too ntomoni salo salo mpointi zero. Aa Sidai FM. Endurai Olosewe sunguresho Esuke mpogini diuwa na ingera na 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 Endangwarorore lengi angele medolose Pale ninye bululu apaigende unono Endurai lamogi Olosewe sunguresho Esuke mpogini diuwa na ingera na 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 Endangwarorore lengi angele medolose Pale ninye bululu apaigende unono. Aya, aya. Endurai nyo olom onyo olosek. Paa tenibululu. Embung'a ororei lenkai. Anaa nkera naikaja. Hivi paa tenibululu. Olainining'oni osinkolio sidai oleng itabaiki yiok ildaikani ora naipishomo yiok erishata by the way ildaikani 47 otulusoitie nikiata irkiliku letipat oleng tenewueji olainining'oni lai nchere eikilikuanu Ronte ololepet enkiteng' nanyokie naibor omom neeta mpirda neraposho toning'o taa keraposho ena kiteng' naimina apa enkolong' e Alhamisi toletukat tapasali atejo tenitodua tooshoki te kuna ampari 0726 48 34 35 arashu 0729 35 10 39. Ikilikuanu Ronte ololepet enkiteng' enye nanyokie naibor omom neeta mpirda naraposho naimina apa enkolong' e Alhamisi toletukat tenitodua tapasali tooshoki te 0726 48 34 35 arashu oshoki sii te 0729 35 10 39. Olainining'oni irkiliku letipat oleng tenitodua teniminitua sii nkishu olopeny toliki loopeny tayiolo loopeny. Olikae sii nchere egira ormarei le Cyrus Masikonte yioloti anaa orfundi. Toning'o taa Cyrus Masikonte yioloti anaa orfundi ajo keeta enkayioni naimina apa enkolong' e Jumatatu ntarikini apa 14 ele apa liare ele ari likitii loo 2022 tolmukonko tolorien terrotian keji Bonke Masikonte. Toning'o ele kijanai taa ena ayioni eji Bonke. Keji Bonke Bonke Masikonte. Ebayieki apa ninye saa 1 enkakenya tewueji neji olorien. Eishopito apa enchati narok nairimirimo. Toning'o oljaket onyori. Neeta sii isirat oibor toonkaik. Oljaket onyori neeta isirat oibor toonkaik weloong' naijo enoosikarini. Toning'o taa enkayioni naado nedo nkonyek oleng netii sii nkilasini 3 tewueji neji keji Oimeru keji Oimeru Toimeru nkilasini 3 etii Toimeru. Tenitodua niwoshoki Cyrus esimu te 0726 07 77 94 arashu Julius Masikonte te 0798 40 41 30. Olainining'oni tenitodua naa kina ayioni tenaa tenaa sii oshomo aiger enkerai eking'a sukuul enoo nkilasini paa enikinepakini enkayioni oo nkilasini 3 ijo amu iyie oshomo aiger todua ajo utajiletea shida eji utajimaliza. Olainining'oni ore amu eshomo yiok erishata naa king'as iyiok aikonji atum nkoroki oolomon esaa 1 enteipa. Olainining'oni ore kishukunye kumok loogira areu irkiliku lenkoitoi e Facebook naipali lelo sinche lotii emashini ino lenkoitoi e YouTube le Twitter Instagram yeah Instagram. Olainining'oni kitii pooki wuei. Tiatua erishata enkiyang'e narropil kaji Dominic Ole Kipelian tenebo Felistas Naipame. Yes. Mila mari kitii ninye erishata nemiado. Maya, Sidai FM, Sidai FM, Ewangan Ngejuk. Nanu orpastai Samuel Ole Wentai ashu Sankeu Ole Ntokoyian, olakeshani lolorika le MCA te ward e Kimintet. Airoroki ntae ajoki ntae entasupa, entakwenya, meisisi Enkai. Olosho lai, aomon ntae tengelare natii dukuya nalotu olapa lesiet. Entadamuaki olorika le MCA te ward e Kimintet. Amu kang'or intae naure Enkai. Naisho ntae isipat inyi terisioroto metii orkip. Ishori nkera inyi basari terisioroto, ore irmurran linyi naa ketum irkasin. Etum sii biashara. Ore irpayiani moruak ontonkile moruak naa ketum iropiyiani ooltung'anak moruak terisioroto eitu epik orkip. Kaure Enkai naa kaitaas intae imbaa supati. Mintokiki aishir. Itumutumu imbiasharani toontomonok o toorbarnot ata isipat inyi naa kang'or intae. Atolikio apa ntae nchere ore tendung'oto enkop, atolikio apa ntae ajo kironyi irkulikae tung'anak. Itoduakita ate toonkonyek inyi ajo etii iltung'anak oishooki tendung'oto enkop iyekai 2,800 netii iloironyaki aisho iyekai 2, iyekai 3, 5 mpaka iyekai 12. Nitodua ajo mang'orito apa ntae pesho, nemairorito apa pesho. Akayiolo apa ajo kiare kulikae tung'anak. Itoduakita ate. Ore etii nena pookin, kaiba osina, naa ore piiyieu nimintokiki aishir, entegeluaki. Paitodol intae erikore oltung'ani oure Enkai. Amu ore oltung'ani oure Enkai naa kerik enkop terisioroto oonkitanapat Enkai. Nemagiroo nkitanapat Enkai, amu kasujita nkitanapat Enkai. Naa kajoki intae aishipapa. Neshipa nkera inyi, neshipa irpayiani, neshipa ntomonok, neshipa enkop. Amu kejo sirati nchere, tenerikisho ilarruok, nigoroo olorere. Naa tenerikisho supati, neshipa iltung'anak. Aliki intae nchere tesipata, tenarik intae neshipayu, naa inyanya irng'anayio lenkisiayiare inyi terisioroto. Ore niajijik naa kaar katukul. Amu kaibenie ajijik weneporori. Kalotu aitutum intae, naiteng'ar intae orkina obo enaa opake ning'aritata. Ore ntokitin inyi pookin naikonyarieki intae naa kang'or intae tesipata. Kapik inkejek inamuka paisho pooking'ae esipata enye. Metamayiana intae Enkai, neret intae Enkai toonkolong'i pookin enkishui inyi. Karen Dunaito Olookuaya ashu Mama Baraka ainining'ito Sidai FM ajoki intomonok pookin Olookuaya mainining'o Sidai FM amu ewang'an ng'ejuk. Evelyn Joseph nara enkang' ole Wantai ainining'ito Sidai FM temurua Olookuaya ewang'an ng'ejuk. Ore temurua Olookuaya ainining'ito Sidai FM najoki intomonok pookin Olookuaya mainining'o Sidai FM. Nara ene Joshua ainining'ito Sidai FM atii emurua Olookuaya. Robert natii emurua Olookuaya nainining'ito Sidai FM. Aji Soine nara ene Soitanai temurua Olookuaya nainining'ito Sidai FM. Najoki intomonok pookin mainining'o Sidai FM. Kaji Noreten nara ene Daniel temurua Olookuaya ajoki intomonok pookin Olookuaya mainining'o Sidai FM. Kaji Diana ole Mankuyo temurua Olookuaya nainining'ito Sidai FM. Ewang'an ng'ejuk. Aji Nalamala nara ene Lelesisa nainining'ito Sidai FM. Ewang'an sidai mainining'o Sidai FM. Sidai FM, Sidai FM, Ewangan Ngejuk. Ore mayianare Aishokini ntae Aisho nanu enkishui naado katukul Mapi nanu irmang'ati lino nenkuretisho